Wel, croeso i'r stream. Croeso. Heddiw ni mae fod yn chwarae, what do you call it, Human Fall Flat. Yeah. Ar y foment, mae dim ond fi a Rhys i yma. Ni'n dal ar y Sam Morgan i dod, ac sa'n siŵr pwy arall sy'n mynd i bod yn chwarae efo ni heddiw. Ond ie, mae'n just ni dau ar y foment. Ar y foment, the Jones Brothers. Ie, so nhw just mynd i... just chwarae rund yn y lobby, rwy'n meddwl. Ie, pam na. Pryd ni'n aros. A hefyd, ni'n cael y lobby Nadolig el. Oh. Sut yn y byd ydi da yn gwisgo? Oh man. Beth yn y byd? Sut ti'n neud hwnna? Sut ti'n neud hwnna? Ie, fi'n neud e. Fi? B! Ie, ddim yn gweithio. Dwi wedi rhoi controller o. Oh, Flint yn eich, ie. Da iawn. Da iawn, Rhys. Bam. Fi sy'n mewn mynd. Santa's Grotto. Is unrhyw beth mewn fyna? Na. Oh! Actually, gallu agor o'r drws. Sut yn y byd? How on earth do you wear these? Sut yn y byd? Mae Rhys yn clean am headphones. Hey! Chris Morgan. Hey, siwmai, chi'n iawn? Ie, sut i ti? Bonjour. Ie, buongiorno. Sut mae Rhys? Aberchol. Ffantastig. Wyt ti di derbyn fy OBS Ninja? Mae'r notifications fi'n muted ar y Discord. Okay, cool. Yeah, everyone kind of. Cool. Nice. Awesome. Dyma un Emrys. Mae James yn rhoi ymddiheiriadau achos mae gyda'r plumber draw heddiw. Y plumber? O, ydy e? Chwarae efo'r plumber. Peidiwch yn creu straeon nawr. Diolch mae Emrys, ti'n iawn? Yeah. Plumber talk. Plumber talk, yeah. Ddim Mario Bros, ond plumber talk. Most famous plumber ever. Oh gosh. Yep, plum. Okay, gallu fi mynd mewn i... O ie. O, Rhys, ydych gallu invite o? Pawb i'r... Neu di dim ond fi gall gwneud e? Dwi'n meddwl. Just fi i'r... Sorry, falle fi roi ti crop o un ochr achos fi ddim wedi cael y green screen hollol tu ôl i fi achos o'n i'n bach mewn rush. Ond, Meddwl mae'n slightly cropped anyway. Okay, ma'n fine then. Good. Rwy'n methu, rwy wedi torri off button ar y ffôn, felly rwy'n methu cael e. O, diar. Dwi hwnna ddim yn... Ond mae ffôn newydd hefyd. Ie. Sut ti wedi bloody torri hwnna? Dwi'n gwybod, rwy'n just yn stupid. Tio beth, o'n i bach yn hwyr achos oedd gen i problem yma i roi'n Diego i gwely. Mae fe mynd trwy phase. Ie. Fi'n credu falle oedd e... Peth yw, oedd e'n cael yr siocledi o'i advent calendar fe, falle'n rhy agos i amser gwely, a oedd e just mewn y mood yna, lle ti'n meddwl ti'n ffain, a ti'n mynd mas, a mae fe... A mae just yn gallu clywed popeth, mae'n really sensitive, so, yeah, o'n i wedi gwneud 2 waith, nawr fi just wedi cael y drws, achos, bydd e'n ffain. But da fi un o'r camera things yna i gadw golwg, so bydd hwnna'n gael fi gwybod os oedd unrhyw problem. Nice. Right. Ooh, wow, we're ready. Cool. Pwy yw'r... So wedyn ni. Ooh. Oh, cyffroes. Mae rhaid i fi defnyddio thing ar gyfer hwn. Tio beth, o'n i'n dweud, nes i mynd i'r swyddfa heddiw i nôl hen
Apple, like mechanical keyboard. Oh my god, mae mor nice. Ti'n gwybod ti gallu bod yn... mae just... Ti'n gwybod y teimlad na o gwasgu pob bwtwm. Mae mor lyflu. Don't know, mae just rhywbeth amdano fe. Fi just fel, oh yes. Oh yes. Right. Nice. Mae'n neud pethau i ti. Mae really yn. Ti'n gwybod? Mae really yn. Nes ti lwyddo i lawrlwytho... mae'n tree level newydd. Okay. Select level, extra dreams. Mae gen ni factory, golf, ac city. I chwarae. Ac hefyd... weles i... Mae yna Ice City ar gael hefyd, ond... Ice City. Mae hwn yn cool, though, sut maen nhw'n neud yr... sut mae fe kind of nadoligau. Ond mae gen ni bunch o'r community levels hefyd. Ni heb di chwarae eto. Oh, cool. Oh, nice. Syniad da. So yr un cyntaf yw factory. Dwi'n meddwl ni di chwarae hyn eto. Mae'n edrych yn wacky. Wacky. Mae... Wacky. Syniad good. Cool. Right. Ni yn y factory. Mae munud gynta, bo tro ni'n chwarae gêm yma, mae munud gynta mi'n cofio controls. O'n i byth yn gallu grapplo a neidio ar ledges yn dda iawn ar hwn. Fi'n cofio y tro cyntaf fi ni chwarae, o James a Owain fel ages o flaen fi. A o'n i'n mynd mor frustrated yn y diwedd, nes i just dysgu lladd fy hun. A just... Beth yw'r sŵn yna? Mae yna radio lan fyna. Above ti. Oh, right. Oh, gosh. O'n i'n trio switcho holl web browsers fi off. Wel, beth yw yna? Dolau, dyma ti. Nice. Nes i dysgu'r trick o os mae pobl o flaen ti, just marw a beth ti'n respawn o'n agos i nhw, so... bach o twyll o'n digwydd fanna. Ni yn rhoi pethau mewn fyna? Ni yn. Waw. Roi un arall yn yr un arall. Ti bron cael e? Right. Oh, god. Oh, cog! Where is your cog? And then are on. Yay! And God with Doris, baby. Great. I got a truce. Distryding Ddim eisiau cog. Ford store man. Dim angen chwarae gwmpas fanna dde. Ratio radio. Dagadam kulo. Min walda mine compare durays. Monday borking, de chevo. Mijn stik Mae no. pwynt arbed yma, so... Yay. Come on. A lord in the men. They're folding the laffle we Right, mae lever? Cor saving hand seen. Neu falle ni angen roi lever fanna. So mae lever yn tair bits yn yndi. Right, So ni angen Ford store man. roi pethau mewn fyna i hwnna gweithio. So os rhaid ni mynd nôl i nôl o rai o fan hyn. O fi'n mynd ffordd wrong anyway. Mijn stik not uitriebel. Ti'n neud e rhaid da, Come on, a lord and a man. They're folding the laffle we see. Gotta be. Core saving hand seen. And then hat are on. Dwi di cael yr radio. And God with Doris bandit. Wey. Grand or nunca. Distryding traveling lastly. Whitcut Ford. Push a button. Swithable. Oh, Morgan! Fi'n gyfo. Rwy'n wedi cael ei squished. Monday born. Oh my god, so ni angen, like, ffeindio components, rhain. A dod nhw nôl i'r canol. They're folding the laffle we sniffing. I Core falle. saving hand seen. Right, os ni gyd mynd i'r un. God with Doris bandit. Yeah. Grand or nunca. Beth Just yw'r rhoi un un? pethau yn y... Oh my god. Okay. Fi ar bwys.
Rhys fan hyn. Right, so ni angen kilch thing? Like, little wheel. Ie, ni angen trainer. Olwyn. Edrych. O, ti'n gallu cario doi ar un pryd? Yn eitha cool. Yeah. So, ble ni fod roi nhw? Edrych ar y shoots, mae'n little symbols o Ah, dan nhw. okay. So, ni Okay. cael... Ni di llenwi nhw gyd efo'r, like, little golden... Not gold, iron blocks. Ni cael nhw already. So, ni angen Right. cael yr actual Oh, wow. components. So, let's mynd i'r un dro fan hyn gyntaf. Yr olwyn. Ti di cael Ie, y lever yma eto? Na, maen nhw'n darnau o'r lefel. Ni angen mynd trwy. So, let's mynd i'r un ar y chwyth yn gyntaf. Rhys, beth ti wedi mynd? Law fan hyn. Na, mynd i'r un arall gyntaf. Dod nôl. So, edrych ni angen cael yr olwyn. Okay. Whoa! Ble Oh ni'n my cael yr gosh. olwyn then? O, mae'r olwyn fan hyn. O, rwy'n edrych. Wel. O, dwi'n gweld. Ti angen cael yr olwyn a roi yn y thing olwyn. Yeah. Sorry, yeah. O, Oh, Rhys, no! Sut ydi ydi? Hwnnw'n skills. O na, dwi wedi mes fel lan. Yeah. A fi. Right nôl i'r bit cychwannol. Yeah, so mae'n like main hub area yn y lefel hyn. A couple of like little parts gyda'r ochrau. Each section ni angen cael component gwahanol. Oh. Oh, God. Oh! Almost. O, peidio neud sŵn yna edo. Oh! Michael! Oh! Oh dear. Yn chwarae gyda y term hollol wahanol fyna. A sa'n credu byddai'n cael getaway gyda Craig Club o'r fath yna. Oh, diolch Emrys! The station that rocks. Station that rocks, yeah! Beth hwnna? Oh, Fi'n credu o'r yeah! radio. Edrych beth rwy wedi ffeindio. Bydd hyn yn dda Oh, am y channel YnChwarae. Fi ddim yn gallu gweld, fe roi fi edrych ar y... Right, fi'n mynd i cael y stream o'ch ochr. Just i gallu gwybod beth ti'n siarad. O, na, ti nes i gwybod. Am y stream yn chwarae. Na. O, oce. Woo! Dyma... Wedi ffeindio'r olwyn, by the way. Ond rwyf ddim Oh, siŵr damn. sut rwy'n mynd i... Rwy'n meddwl mae'r olwyn. Bach o delay fyna. Right. Just gwirio fi'n mynd i cael... O! Rai, beth yn y byd ti rhywun? Right. Y ffordd nôl, rwy'n meddwl. Ddim siŵr. Right, dwylo yn yr awyr. Right, rwy wedi ffeindio peth sy'n edrych fel olwyn. Right. Ie, ond... Ie. Rwy'n Dwi'n disgwyl fi'n holl o'r rownd. Rwy'n meddwl, oh, rwy'n stuck, Rhys, help me. Oh, wow. Ow. Ie, ta-ra. Wyt ti adre nawr te Rhys o Plymouth? Ie, nôl yna. Nôl yn rhoidion. Nôl yn coedion. Wy. Neis i fod Lle nôl. fwyaf saff i fod yn y byd, coedion. Dweud hynny, mae'r cases o Covid yn mynd yn ofnadwy yn dwi. Oedd brawd fi a cariad brawd fi gyda fe, yn positif. Flint, na. Nhw Yeah, I right? know. Yeah, mae bach, mae fe fel symptoms o flu o gwael, ond yeah, mae just yn... Wel, son nhw'n byw gyda ni, so mae'n un peth, ond mae just yn meddwl, son ni'n mynd i gallu treulio dolyg gyda, you know, gweld nhw dros dolyg, really. Ydyn nhw dwi o blaid lle bydd nhw di catro fe?
Neu just Na, bod. ond oedd na ces yn gwaith nhw, so fi'n credu maen nhw wedi cael shutdown yn y lle nhw'n gwaith nhw. No! Oh! No! Rwy dal di... Hwna'n y peth gael, dyd, ie. Os mae mewn gwaith, ti'n methu wneud unrhyw beth am e wedyn. Na. Na. Oh! Mae rwy'n ffrind fi, rwy'n dad yn dod nôl o'r gwaith a teimlo'n sal a wedyn rwy'n test o positif. Ond rwy'n ffrind fi'n test o'n negatif, ond wedyn... rwy'n test negatif a fel DVI, a wedyn ar y pen wythnos rwy'n test o'n eitha sal. Oh, gosh. Rhys, bad news. Rwy ddim siŵr os ti gallu dod nôl lan o lawr fanna. Oh! Ww, actually, hwnna'n shout trio mynd lan fanna. Os ti'n mynd lan o ochr yna, gallai pas. Gadael yr amseru ar yr olwyn i gadael dy hun mynd ar y pwynt cywir. Mae'n mwy is na beth ti'n meddwl. Fi'n flipo fy hun nôl. O, ble dwi fan hyn? O, fi ar y... Edrych ble dwi? Fi ar y to. O, nes i Hwna'n jumpo. nuts. Nes i jumpo. Ie. Efo'r olwyn? Ie. Alright, mae'n nôl ar y dechrau te. Hwna'n ffain. Hwna edrych fel... O, ie, man. Oh, yes, yes, yes. Dyma un dda. Fi... Oh... Yes. Oh. Right. Right, sut na byd oedd fi'n gwneud hyn just now? Rwy'n fi'n mynd right i'r platform, like... Oedd e ti? Ie, tu ôl, a hwnna ble mae'r olwyn? O, sut ti'n cael e nôl, though? Surely mae hwnna'n mynd i bod yn solid. Oh! Ah! No! Overshot. Oh, sugar. Ie, rwy'n fi'n lan Fi 'di- ar y platform hwnna. Sut ti'n mynd lan fyna te? Rwy'n fi'n fflingo fy hun o'r olwyn. Really? Ie, rwy'n ddim siŵr sut. Mynd yn y bont yma, dweud. Ie. Wel, mae'r P-bai, os o'ch chi'n really dda at cydbwyso, I suppose gallai ti mynd o leile drwy mynd ar y P-bai. Os mae gyd wedi cysylltu yn dywe. Ie. Pwy sy'n digon ddewr i drio hwnna? Dyna'r cwestiwn. Rwy'n mynd i Right. trio... Oh, na. Mae hwnna'n anodd. Really anodd. O, fi'n siŵr os yna'n mynd i beth. Mae'n mynd i bod yn araf, ond mae'n... Edrych yn mynd lan, like, really Ie, araf. ti yn. Oh, fi jyst yn neud 360 spin yn lle. interesting. Oh. Gadael fynd fwy isel na ti'n meddwl, like, almost... Yeah. Just Ie, ar ôl achos ti'n ie. clirio'r llawr. Mae'r centrifugal force y fe, dyna'r thing, mae fe'n cyflymu'r proses, so... Oh, rhywun di mynd i Oh. save point. What? Ie. Wel, nes i just Rhys? dod drwy. Dyma ti. Mae na bridge fan hyn nawr. Okay, fi'n mynd i What? neidio off then. Helo. What the hell? Be? Sut wyt ti'n gwneud hwnna? Nes i just mynd trwy, like, your tube, so. Oh my neidio. god, rwy'n meddwl rwy'n ti'n meddwl rwy'n like bridge lan i rwy'n ti'n neidio lawr nawr. O, ie. O, o'n i'n meddwl ti ar save point newydd. Fi'n siŵr, fi just yn neud bridge fan hyn. Fi'n siŵr os mae'n y safe. Na, mae'n nôl yn Na, mae ddim. y dechrau. Oh. Oh dear. Oh no! Oh dear. Ie, ni angen trio mynd lan fyna hwnna ble mae'r olwyn yn. I fi lawr Emrys. Os o'n one-off fluke bod fi fyny... Oh no! O, Trynydd. Oh no. Trynydd.
Yn lle... Oh dear. Na fel Ie, chi... Iwsio'r glob yn lle. Tydw'r glob gynta. Ie. Glo. We're just yn chwarae efo fel peth. Rhys, ni angen trio mynd... We're mynd i neud. Sure. What? Ha? Oh, rap, nes i. Oedd hwnna'n gwneud yn... O, hwnna'n gwneud yn mynd i gyflymach, rwy'n meddwl. Beth fan? Ti eisiau fe mynd yn gyflym yma? Yeah, hwnna wedi troi arno like the flames. Oh! Yeah, dyma ni, roedd e ddim yn mynd full speed. Oh my gosh. Almost. Almost. Just angen gadael fynd a little bit yn hwyrach. The station Yeah. that rocks. Sa ddim... Y gyr mwr na dwi isio. Y beth? Dwi ar y thing wan. Oh, yeah! Mae'n y peth, like, yr olwyn, steering wheel looking Bach. thing. Yeah, Dwi'n mynd bach yma de. yeah, hwnna na. Hwnna beth Da. ni angen... Mae na... Mae ddim ddodd fanna. Roedd na un fanna o flaen. O na, Rhys. Ble ydy'r olwyn? Wyth ti'n gadael fe? Neu... Wel, fi yn... Na, mae di cympo ar llawr, nes i cympo ar efo fe. Roedd fe'n cwmpro o dan y byd? Ie. Mae'r toi dodgy yma ar Rixon. Wedi ffindio rhywbeth, anyway. Hell. Hell? Pale. Hell. O, ni angen... Ni angen pil? I'm sure. Hel neu heol? Pale. Pale, all right. Okay. Wel, O, ti'n go? ble dwi'n ffeidio hwnna? Ble ti di cael y bridge Nes yn i ôl? just... Hwna'n y bridge rwy fi'n stôn am. Oh, sorry. O'n i ddim yn gwybod. O'n i'n meddwl o ti fel bellach ymlaen. Oh, ti gyda beth ni angen then? Ie, am yr un hon. Dim am... O, wain, rwy fi ddim yn olwyn, rwy fi'n pale. Beth? Nes i just rhoi pale mewn fe, fyna, a rwy fi'n Ie. pale, dim olwyn. Oh my god. Mae beth mae hwn yn neud? Yeah. Pressure pad yma. Nice one, Rhys. A nawr y pale hon yn mynd lan fan hyn i yr un hon. What? Na? Y pale nes i just creu yn mynd mewn i'r box arall, Yeah. a nawr ni angen creu y dau peth fach i mynd mewn fyna. Ti'n neud y bit yma gyda'r levers? Oh, mae lasers yma, boys. So mae... Ie, y neud y bit- laser, hynny beth just neud efo lasers, ie. Oh, right. Rwy Ti di gorffen. Ie, fi'n meddwl. Nawr ni jyst angen toilet plunger. So... Right. Mae'r pale yn troi mewn i... Beth mae'r pale yn troi mewn i? Y pale di troi mewn i pale arall, a nes i roi pale fan... I see. A wedyn, ni angen neud y dau peth fan hyn, so ni gallu mynd like dau... Yeah. Their fun Oh, yeah, was rwy'n lawful gweld. thing. Cora Okay, saving let's had mynd... And then had... Right, well done. and job with Cora is playing. So, beth sydd dyn ni? Let's go. So, just a plunger. Go, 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 go! Ah! Oh! Aros. Okay. Oh, see? Oh dear, oh dear. Oh, na. Oh, na. Be mae hwnna'n actually neud? O, mae wedi creu bridge tu ôl ti. Oh, so ni yma ni. Oh! Bydd rhaid ni mynd lan fan hyn then.
Mae'n eitha ffynnu yn gweld nhw gyd yn cerdded yn union yr un tempo. Gyda'r un swagger. Ooh, god. Ooh, hoffi'r effaith sain. Oh, na. Right. Right nôl i'r dechrau fyd. Fi'n stuck yn y wal. Oh no, Oh, Morgan. sorry. Edrych ar hwnna. Fi'n Oh, rescue Sut ti'n cael coes ti'n stuck fan'na? Come on. Oh, please help me. Go on, come on, come on. Ah. No! Rhywun! Teddy fi. Go on. Grab my hand! Okay. Fi'n trio. Ti'n neud y Mae'n seg. Mae'n hynna, de. Ti'n gwneud troi? Rwy'n di fynd troi? Na, mae Morgan stuck mewn wal. Oh, wow. Gallu taflu pethau fi? Hey! Raid! Raid! Ni'n cael ei terfysgu gan Honest... Gan Honest Dan Games! Wow! Nice, efo parti o 24. Croeso i'r stream! A diolch am y raid. Ni'n trio rescue o Morgan o'r Ni'n cael wal. be? Ni'n cael raid? Beth yw hynna? A mae'n Wow. lle streamer arall. Yn like, Hwna mor cool. gorffen y streams nhw a dod o'r viewers nhw draw. Mae'r peth yw, maen nhw wedi neud e, maen nhw wedi rhoi rhywbeth yn Gymraeg hefyd, yn ddod i'ch stream gyda Honest Dan a bendithio yn y glaw lawr yn Africa. Hey! Wow. Oi, oi. Honest Dan Games taught us Welsh. Yn dod i'ch stream gyda Honest Dan. Hey! A bendithio Helo, croeso. Cool. Diolch, pawb. Hey, croeso i'r stream! Wel, os ti'n gallu gweld, fi'n stuck yn y wal, felly... Yeah. Right, ni angen gadael ti Morgan, sorry. Ni angen gadael ti. Oh, Distruging. also Nadolig llawen. Oh, hwnna'n nice yn dwi e. Hey, Oh, Nadolig llawen. hyfryd. Nadolig llawen i ti hefyd. Wow. Merlin Lewizard yn dweud, yes, I finally made it on time for a raid. Dwi'n ceisio dysgu tipyn o Gymraeg i'r gwylwyr, ond mae rhan fwyaf ohonyn nhw o dramor. Hey! Wel, dyma chi. Dyma'r cyfle i gofyn unrhyw gwestiynau. Any Drwy y Gymraeg. questions? Yeah, any questions you have on Welsh, ask away. Ask away yn y chat. Remember, roedd hyn What yn yr... is blith bynnag? Hyn yn yr raid cyntaf ni erioed wedi cael. Oh, Peli. Yeah, official yes. raid cyntaf, first raid. First Dwi'n hoffi coffi, mae Big Sour Yo yn dweud. Nice. A fi. Nice, da iawn. Rwy'n hoffi te. Ti'n hoffi coffi? Os ti'n hoffi coffi, mae fancy coffi... Na, joke. Mae gyda ni rhywun sydd yn gwerthu coffi. Sy'n fel arfer yn ymuno yn y streams weithiau. Neu yn gwylio'r stream. Fwy na. Yeah. OK, fi really ddim yn gwybod beth fi... Oh, right, ti'n dal. Fi nawr hefyd, fi. O, bydd fi'n neud lan a dal ti hefyd. Ti'n neud swing hefyd. Oh, fantastic. Lladd yn hyn. Ie, wen ti'n hedfan. Ie. A bwrw ni off. Os ti'n dal, like, y dal I'ch bit. gwyth. Ie, fi ti'n dal. Yeah. Fi'n credu ni'n cael tipyn bach o echo o achos ti a Rhys yn yr un ystafell. Yeah. Oh, yw ie. Mae Honest Dan Games dweud, mae gennyf command Welsh sy'n gorfodi siarad Cymraeg am funud yn cael ei ddefnyddio'n aml ar stream. Mae pobl yn hoffi gwrando hyd yn oed os nad ydyn yn deall. Oh, mae hwnna'n cool. Hwnna'n really Bydd rhaid ni roi Honest Dan Games fel un o pobl ar ein beth yw e? Auto stream thing. Auto-host. Auto host, dyna ni. Auto host. Tynnu ni. Pull me. Go on. Come on, let's Come try- on. Come on, let's get him out. Yes! Oh, yes! Yes! Dim bach yn o'i. Yeah! Hey! Ni cael e. Dwi'n rhydd. Hey, hwnna'n really cool. Oh, Saving brilliant. Hansi. Frustrating fyna ddim yn rhan o'r gêm. Na, fi'n gwybod. Dim achievements unlocked. Mae o Honest Dan yn dweud, nhw'n sôn am Elfish pryd bynnag dwi'n siarad Cymraeg.
Ie, wel, Rafe Tolkien wedi beiso... Oedd e'n fan mawr oedd e? Ie. Oedd e'n fan mawr o'r Cymraeg? Un o'r dialects yn yr Lord of the Rings yn actually based ar Cymraeg. Sa'n siŵr pa dialect eto wedi anghofio, ond mae'n dweud ar y we rhywle. Ie. Os chi eisiau, obviously, shameless plug. Os ys Sorry, Rhys. Os ys diddordeb chi chwarae gêm yn Cymraeg, mae Dungeon y Dis. you're moron. Chi gweld hwnna? Ti'n moron o wain. Sorry. Dungeon y Dis. Chi'n gweld Dungeon y Dis Dicey Dungeons heddiw gyda Nintendo Switch port o Dicey Dungeons a mae fersiwn Cymraeg o fe yn rhan o hwnna. So, yeah. Honest Dan Games, ti di gweld Dicey Dungeons yn Gymraeg eto? Gwerth cael look ar. A mae'r Nintendo Switch, so... O heddiw. Fi'n gobeithio cael... O heddiw? Wel, fi di... Rhys. Yeah. Oh no. Yeah, so... Dungeon y Dis. Honest Dan... Dwi'n cofio weld y enw yn y Discord Welsh Gaming Network, ond heb wyl chi'n streamo o blaen. Ah, cool. Does Dicey Jumbers have Welsh? Yes, it does. It does have Dicey Dungeons. It does have Welsh. Fi'n gwybod achos nes i gyfieithu fe. Yay! So os ti'n credu fod yn rubbish, just cadw eich sylwadau eich hun. Diolch. Brilliant. Diolch am dilyn, Honest Dan. Yeah. Mae'r game yn great, ond heb chwarae eto, dim gennyf Switch, felly na. O, mae'r Steam hefyd, yn amlwg. Felly, yeah. Fi'n chwarae fe ar Steam yn y streams. Welsh phonetics sound kind of similar to Icelandic to me. Oh, yn diddorol. Yn dyfodol. Rhys, rwy'n stuck. Be o'i ti? Be? Edrych ble o'r Morgan. Sut? Be, nes ti trompa bant i rhywbeth? Nawr, fi dod trwy'r P-Beth, a just... Sut nes ti trompa bant, e? Rwy'n complete. Help me. Owen, sut nes Os ti neud grŵp hwnna? chi yn chwarae bwyd o'r stream neu os un eich Ie, dwi'n mynd cael fanna. So, Honest Dan Games yn ymateb i'r cwestiwn na, grŵp o ni yw yn chwarae sy'n dod gyda'i gilydd yn ei streams. Dwi wedi dechrau wneud streams yn ystod y dydd Dicey Dungeons awr, ond really grŵp yw yn chwarae. Felly, ie. Yeah. Fi'n just lwcus i gallu wneud fel awr y dydd. Weithiau fwy na awr, achos fi really eisiau gorffen a cwblhau Dicey Dungeons, ond na, ni'n wneud sesiynau fel hen os lle ni'n cael sesiwn cymunedol, lle mae mwy na un pobl. A pobl eraill gallu ymuno hefyd. Ie, rwy'n fel arfer yn, like, cyn y pandemic, rwy'n ni'n cwrflan, like, fel grŵp efo'n gilydd a just chwarae gemau, like, recordio cwpl o YouTube videos a gwneud stream. Ond ers y pandemic, ni heb di cael, wel, ni ddim wedi gallu cwrflan, so ni just wedi bod yn streamo ers hwnna. Bron. Na. So, yeah. Lle di afal nhw i fan? A dwi'n neud treog. Rwy'n cael eich pen. Ond beth sydd wedi bod yn dda yw, ni ddim wedi stopio, ni wedi actually wneud mwy o streams yn ystod y cyfnod clo na o'n i arfer wneud pan... Achos o'n i ond yn gallu cwrdd fyny unwaith y mis, really, yn ffysegol. A ni'n cael takeaway a cael laugh a just wneud stream, a oedd e'n really good. Ond nawr, ni wedi llwyddo i wneud bron stream o leia unwaith yr wythnos yn y nosweithiau. A weithiau 2 waith wythnos, a ni'n trio wneud awr y dydd amser cinio hefyd. Ond ie. Oh, god. Ie, mae honest am i dweud gemau'n gweithio eitha da dros bellter o leiaf. Ie, nhw yn... Ie. Yn lwcus. Ie. Wel, is i... Oh my god, fi mewn tywyll fan hyn. Owen, ti dal sta? Ie, rwy'n dal sta. Yndi. So sef rhywun gafel na fi a tynnu fi. Oce, ie, naill lab. Mae'n mynd â chi nôl i'r dechrau, guys. Be?
Tunnel. Ti'n mynd... Ie. Chi gyd wedi neud y bit yna. Na, rwy'n stuck. Owain di cael ei hunan stuck am rhyw. Rwy'n edrych ble Na, rwy'n ti'n ti'n- stuck. Ac by ti'n gweld fi. Oh god. O ie. O ie, ti fyna nawr hefyd. Ond mae hwnna'n really rwystredig. Ti'n gwybod yr holl O, mynd o Morgan. gwmpas? Ni Ie. di wneud hynna, ni di completo hynna. Oh, for God's sake, Ar can fi yn y loop te, boys? Nes i gymryd ages yn neud hwnna. Yay! Yes! Morgan, Diolch, gweld Elvis. gweld fi fan hyn. Wel, rwyf ni'n ni di roi e mewn fyna. Oh, for God's Ie, ni sake. just angen cael y base nawr. Ti'n o beth? Oedd hwnna'n multitask o gwael fi. Oedd mor excited am y raid, a wedyn siarad am pethau gwahanol, oedd ddim canolbwyntio. Ddim ar pwynt. Oh dear. Rhywun am troi dwylaen o. Come on, a lord and the men. They're folding the laughable. Oh god, ble ni'n mynd nawr? Mynd ar y cogs. Okay. Right. Oh no! Oh no! Ie, os ti eisiau ymuno un noson pryd ni'n gwneud stream, mae'n ti gallu os ti eisiau, honest Dan? Yeah, bydd hwnna'n awesome Mae'n actually. cool, set like, nice stream. Ooh! Diolch am dilyn Outfrost, croeso i'r criw. Ooh, hynna'n funky. Oh! Missed. No. Oh! Oh! Fi wedi gwasgu y blimyn thing ar damwain. Beth di gwasgu? Oh, basically, fi di... Ti'n gwybod yr keyboards? Fi actually gyda 2 keyboard wedi plego mewn. Oh! So, y chances o fi bwrw rhywbeth ar y keyboard, so fi'n dal yn dyn... Oh, flip. So, oh my god. So fi'n trio cael y mouse nawr i mynd nôl ar y game. Achos fi di mynd mas o'r blimyn windowed screen. Oh my god. Outfrost have dweud, nice, I click follow and Twitch freezes the player. No! Honest Dan wedi dweud, diolch am y gwahoddiad. Pethau eitha brysur am y tro gyda gwaith yn weidio lan cyn Nadolig, ond hoffwn rhywbryd yn y dyfodol. Ie, bydd yn cool, just Awesome. just anfon i neges os ti eisiau. Rwy'n ni gallu setio rhywbeth lan. Yeah. Dyna'n wych. Wyt ti just wedi, like, speedo trwy hyn, Rhys? A fi yn gwybod. Mae'n am pont fyna os ti... O ti wedi cwblau hyn yn barod? Oh my gosh. Wyt ti'n, like, human fall flat speedrunner neu rhywbeth, Rhys? Yeah. Powering through. Nice. Just mynd yn wrth gysio. Okay. Fi'n... Yeah, so ble wyt ti... Dyn ni'n mynd lan yn y cogs. Fi lan ar y cogs nawr hefyd. Hyn yn galed y darn hon. Ydy ti right lan y top, Rhys? Na, drofyn in. O, rwy'n gweld ti. Gweld? Neidio. Oh. Oh god. Woo! Come on. Oh! Sio hwnna. Yn rhi agos. Ydw fi di stopio'r cog? Pa cog? Mae'r gem di rhyw i fi. Ydy yn achos dwi di O, stopio'r na, cog? Pa cog? Wel, dyna ti gwestiwn. Nes i just gweld ti'n gweld. Ble'r y byd o'i ti? Na, fi dal yma. O, Rhys ddim wedi yn cwblau. Na, mae'n Rhys wedi gwneud e. A honest Fi ddim yn gwybod ble i fynd nesa. Diolch boys, mwynhewch. A welwch chi rhywbryd arall. Ei, diolch am y reid o Stan. Diolch am reid. Diolch ond o stan. Diolch am dod. Nian yn rhan o peth. Ie.
Pam mae'n loads o peli na? Diolch am y reid. Gweld ti rhywbryd arall. Ie, oedd o'n clas. Mae gen i un arall, Rhys. Wel. Gwra ni dilyn... Ti eisiau gwasgu'r button olaf, Rhys? Na, pwy bynnag. Waw. Just wedi dilyn Honest Dan Games. Nice. O! Ah, Ni'n cael y lever, Rhys. Ti di cael, like, literally popeth am y lever. Ti eisiau gwneud yr honours a rhoi y lever mewn? Yeah. Os ti eisiau? Come on. Go on te. Os yna honest Dan Games, os yna un-honest Dan Games, dwi'n meddwl. Yeah, falle. After hours yw Honest Dan Games. Go on, Rhys, Fel tynnu e. evil twin brother Dan yw e. Yn Honest Dan Games. O! Beth sy'n dig? Oh my god, ni'n mynd lawr. Secret basement, pawb. Nice. Oh my god, mae'n blymyn... Stargate! Yes, Stargate. Oh, wow. What? Ond what, Flint? Wait, hyn ddim yn y diwedd? Okay. Oh my god. Come on. Hwnnw'n edrych yn dead. Oh, mae'n cryptic puzzle nawr. Oh, Rhys, no! Oedd hwnna'n lwcus. Okay. Oh! Right, so beth? Oops, sorry. Mae'n y lever ar yr ochr arall. Mae'r centrifugal force yn cael ti, ie. Mae jyst yn gythio ti allan. Ie, mae'n mynd i... Mae rhywun arall angen mynd i'r ochr arall a cael yr un arall, dwi'n meddwl? Mae'n y dau... Bydd y tric yw i neidio'n gyflym dros y dau. Dyw hwnna ddim wedi gweithio. Rhaid ti bod fwy am hynny. Roi fyna. Ti'n cael e? Okay. Wait, beth ydi thing? Oh, right, ni angen newid e. Circle... Damn. Beth yw'r lever yn neud e? Mae'n, like, cloi'r, solution. Ydy gallu gadael fynd o'r lever? Ie, rwy'n cael fe. Oh, actually, dod fel lawr, sorry. Mae'n dangos fi y solution i'r puzzle. Oh! Hwnnw iawn? Oh. Ti angen dal y lawr... Actually. Dweud fi Sefyll i fyny. Oops, sorry. Fyny. Oh, god. Ne? Ei! Ni wedi agor y drws. Ei, da iawn, tîm. Ni fynd i... Dwi'n mynd off y cylchyn eto. Oh my god! O, na. Right, fi'n credu y tric yw i dal ar y llawr wrth i ti'n mynd rownd then. Ie, definitely. Ti'n methu neud e, ond i bai am hynny. Oh, well. Dyna ni. Body slam. Oh, na, ni angen neud your lan ar yn o Ryan. Oh, no! Mae hwn yn atgoffa fi o'r scene o Toy Story 3. Mae hwn bendad yn Toy Story 3 moment. The Claw. Ti'n cofio hwnna? Yeah. Come on. Dal e! Oh! Ti wedi gweld y fideo o hogyn yn ail edit o Toy Story 3, so mae o'n goffan o fanna. A dangos o'i mam go. Mor sad. Mae'n editio the end ar diwedd hwnna. Hwnna'n creulon yn dyw e. No! Fi'n neud y to, wedi hel. Oh, right, ti'n dal ar hwnna. Yeah. Go
O'n i'n trio just neidio ar y blocs. Mae'n ddim yn helpu. Yeah. Okay, go on. Falle chi'n gallu trafod, achos mae doi o chi gyda'r gêm, beth chi'n meddwl first impressions o Cyberpunk, Emrys a... Pwy yw Emyr? Emrys a Owain. Ie, Dwi'n joio... rwy'n joio fo hefyd. Diolch yn y new paradigm in gaming yn byd fel la, ond dwi'n joio fo dde. Ie, a fi. Mae'n really gweld like couple of books, or just usually just like NPCs and just bod yn bit weird, neu like NPCs despawn o neu rhywbeth. Ond mae heb di actually crasho I fi eto. Dwi'n wedi cael mynd crash dde. Dwi wedi cael amball mission yn fatha just yn bygu allan. Ie. Ond a blaen hynna, mae wedi bod yn iawn. Ie, dwi'n dod o debyg o ran feel of a Fallout. Sorry. Yeah. Yeah. Camera just funny. Ond, na, dwi wedi cael amball I funny bug lle mae'r cymeriad ti'n t-posio tan dreifio felly. So bethau fel am y bad. Dwi'n mynd i bethau fel a. Ond fel chi o'n wedi gweithio'n iawn de. Yeah. Okay. Ie, dwi'n meddwl fod yr holl hype wedi amharu fo chydig bach de. Yeah. So pobl ddim yn gallu just joio fe fel game a nhw just yn meddwl am... Yeah, well, mae yn edrych yn wael ar y PS, like, pedwar. Ie. Llai ond cyn dyn o pobl sy'n yma PS4 de. So dwi'n meddwl sa hwn yn connotation gwahanol sy'n ni'n chwarae fa'r da generation yna consoles. Oh, ie. So, dwi'n... Na, ie, mae wedi bod yn behafio reit da. Di fi 2070 Super a mae wedi bod yn behafio reit da I fi de. Llai yn rili cwyno. Dwi'n mynd o'n hynna. Ni gallu symud hyn. Ond wedi dyna, pryd dwi wedi goffan y gêm, fyddai'n mynd nôl at fod yn meddwl de. Mae fel one playthrough. Yeah. Mae'n sôn y DLC a multiplayer. Na I weld sy'n mwyd dwi ar y pryd, really, efo hwnnw. Yeah, okay. Ond mae'r record dwi'n... O'n i'n poeni chdig... O'n i'n poeni chdig bach bod oedd yr reviews da allan. Ond na, mae o'n... Ydy ddim I daint pob chwaith de. Di'r ffaith o pobl Witcher sy'n neud o ddim yn golygu'n byd, really de. Dwi'n byd fatha Witcher de. Right, okay. Edrych guys, ni gallu dynnu hyn fel platform oherwydd mae'n ffriso ar ôl cwpl o'r eiliadau. Pam ti'n mwy o arall? Beth yw hwnna? Like blue thing. Mae'n y peth nawr. Ydyn ni angen? Ie, wel mae'n fel peth. O ie, mae'n yr offer YnChwarae draw fyna. Yr shelf top. Alright. Oh, nice. Bydd lift yn handy. Hwnna ddim yn lift. Perfect. Mae'n just un o nhw eto. Right, so ni angen... Hwnna ddim. O, hyn yn mynd I bod yn galed. Tutorial. Sut o hyn i'n mynd I gwneud hyn? It's funny, achos ti'n... ti wedi symud pen ti gyfeirio brawd ti, mae'r echo yn dod trwy mwy. So os ti'n gwylio brawd ti'n chwarae, mae fe'n neud hwnna. Okay, so... Oops, beth ni'n neud? No! O, hwnna resell. Way resell ydi e. Mae'n diflannu nawr. Okay. Ti hongio hwnna ar y wal. Flip. Os ni'n dod am hyn? Na. O ran, Rose? Ie. Fi ddim gyda'r skills ti o wneud hwnna ddo. O, blymin nawr, rwy fi'n gwneud e eto! Ysdi neud y jump arall yn taes.
Yeah. Taflu nhw Shit, lawr. Taflu nhw There we lawr. go. Dwi'n O, siŵr ni beth yn ni gwneud angen. yr un... O ie, ni yn gwneud yr un cyntaf. Really? Na, edrych Rhys. Mae na... Ni han neud yr un cyntaf. Diolch, Rhys. Ei, diolch am Rhys, hwnna wedi gweithio. Oh, sorry, Dad. Sorry, Rhys. Dal llaw yna. Right, ni'n cael nhw. Fi ddim yn siŵr beth ni'n neud efo. Air. O, ni angen... O, ni angen cael y radio, ydyn ni? Na, ni angen Sgyn i gwasgu'r mewn y radio. bwtwn. Dwi'n mynd yn stycach. Oh, right. Oh my gosh, beth dim So, fi'r... Beth ni'n neud gyda'r olwynion yma, then? Dim byd. Oh, okay. Oh, sorry. Mae o. Oh, sorry. Wyf fi'n rifo wyf fi'n neud hwnna. Da ni eisiau dau i... Ie, na i... Mynd yma'n twtio fath yn mynd yn styc, ynddi? Oh. Ie, beth ydy'r actually timer? Cyn mae'n mynd yn... Cyn mae'n rhoi. Mae'n really gyflym. Ydw fi gallu gwneud hwnna? Na, hwnna'n... Os ti'n mynd o dan fe, a wedyn, like, edrych lan. Oh, wow. Oh, God. How? Nes i just cyffo the button. Beth sy'n mynd yn styc fan'na? Ti di gwasgu bwt yma fe, dyna pam oedd wedi mynd yn stuck? Hwnna'n re-sell. Na, Na, ni'n rhywun glitcho. Ah, glitchy. Ie, mae wedi dechrau mynd bach yn araf nawr. Ie, wel, edrych, rwy angen mynd i'r bwtwm. Oh, Okay. Right, rwy'n neud yn am fe. So nawn ni just... Yes! Os ni Yes. gyd... o, Da iawn. Ei, Oh. hwnna'n... So ni cael trydydd un. I roi yn y lle yna. Come on, O, Emrys. ni angen rhoi nhw ar y... Oh. O, am beth i'n neud hwnna? Wy'n na clods na fan inti arnyn nhw. Ni angen y cog? Yeah, probably. Pam na... Fi fel am yna te. Just decoration, rwy'n meddwl. Okay. Ti'n gallu symud e, then. Rhys. Alright, ni cael un. Oh? Eh? Oh, ni angen un arall. O, ti'n mi... Si gyda fe. Oh, ddim quite. Oh, for God's sake. No! O, chi ddim di cael blocs yn y gogledd lle chi'n rhoi nhw yn y siap cywir, you know? Y block spread yna. Gyda ni'n dim di cyrraedd y gogledd eto. Ah, sorry, yeah. Llechi ddim yn gogledd. Llechi, yeah. Oh, brilliant. Oh, bach fwy tryglis Ti'n mynd llechi. o ti'n mynd mewn tan. Fel tegan. Here we go. Okay, maen nhw gyd ar nawr. Oh, wow. Oh, wow, mae'r wal yn dod lawr. Hey. Oh, wow. Stargate huge! Ti'n mynd lot mwy elaborate na'r base game. Oh, yeah. Oh, Bob! Ni'n tynnu mynd... Oh, ah! wait, Rhys! Aros! Alright, pawb... Pawb ar, a wedyn nawn ni mynd. Okay, dyma ni. Right, ni gyd ar. Oh, hwnna'n cute. Emrys yn rhoi fel thing round yr ysgwydd. Ffrindiau! Oh, good. Y wyneb. Right. Right, ni'n gallu just neidio mewn nawr? O na, right lan i'r thing arall yna. Right, redeg. Nice. 3, 2, 1, woo! Yay! Yay! Da iawn pawb. Yes. MVP fyna, Rhys. We're going to hwyl. Right, beth yw'r un nesa ti gyda ni nawr? Oh, Mae'r un nesa yw golf. hyn yn ffyn.
Diolch Spacey 3D, wedi dweud llongyfrychiadau. Diolch yn fawr. Diolch. Nawr ni cael relaxing game of golf. Oh, yeah. Spoiler alert, mae ddim mynd I bod yn relaxing. Mae'r hyn yn hyn yn full flat. Right, grab a putt. Brilliant. Put. So ti'n gallu mynd wrong gyda bach o crazy golf. Dyma'r unig fath o golf fi'n gallu tolereito. Fi'n gysau golf arall. O'n i'n Dwi'n meddwl... gysau, ond... Ie, dwi'n boi golf le, ac o'n i'n meddwl, crazy golf yn mor hawdd. Eis I Manchester, mae'n lle crazy golf. A oedd o'n... Na, mae'n anodd. Dwi ddim yn dda'n golf. Na, ddim hyd yn oed crazy golf. Na. O'n i'n meddwl, Pitch and putt. Ie, yna gymaint o stwff I fo hitio, mae'n fensiwn I fewn yndi. Yn I fewn. Pawb grab eich putts. Ti wedi anghofio eich putts? Oh my god, Emrys. Sorry, fi ddim yn neud putts. Ti angen cael eich O'n I ddim yn putts? gallu go. Sut ti'n gwybod? Oh my god! Naeth hwnna just dechrau fi draw, ond... Oh dear. Rwy'n methu pidio fel lan. O, beth? Di sbon ar pibell? Rwy'n methu pidio fel lan. Fi wedi mynd trwy'r twll, ond ni yw'r peli fi'n credu. Na, ni actually angen chwarae efo'r... Roedd Emrys wedi cico'r pêl mewn i'r Peel yn y tuck. Ie, I agor y thing. Okay, sorry, dalen ni gwrando I ti then. Sut ti'n fidio hwnna? Dwi'n fawr man. Nes I colli y stick. Ie, dwi wedi colli fy stick hefyd. Roedd yn hedfan I ffwrdd i'r distance. Amateurs nhw eisiau golf sticks yn golf. Yn dod I newid sôn y golf sticks eisiau alw nhw. Ooh. Jerry. Right. Ble mae pawb? So ti di roi fyny gyda'r holl syniad o cario'r ffin o gwmpas gyda ti? Dwi wedi colli un fi. Ie. O, mae'n ffain. Hei, pwy fan hyn sydd wedi gwylio Cobra Kai? Oedd thing YouTube Karate Kid. Na, Netflix Karate Kid. Na, oedd eich ar YouTube. YouTube original oedd o. Oedd e? Oedd. No way. Ai. Cos o pobl mewn April Fools oedd y gychwyn. Hyn oedd tair mlynedd yn ôl. O'n i'n meddwl taw just joke oedd e, neu... Fyna i I gychwyn ni. Na, ond fair play, mae fe'n dod ar holl nostalgia nôl mewn ffordd really nice, satisfying, a fi wedi bod yn binge-watcho nhw, a fi ar ail cyfres, dim ond ddoi nes I ddechrau, so, yeah. Cheat yn golf. Ti belli defnyddio eich dwylo'n golf? Fel I ddweud chwarae yn y gogledd. Ti'n yna pobl yn morgan sy'n mynd Karate Kid yn y ffilms go erioed? Un o, ie. Ti wedi gweld Crossroads, sef version blues o'r Karate Kid? Na. So the boys yn actor Karate Kid? Ie. Nath o'n y ffilm Tyr yn amser o'n nhw Crossroads. Ond yn lle Mr Miyagi, harmonica player y blues. Oh, na. Ie. Na, really. Ai. Mae'n surprisingly okay y ffilm. Ond mae'n union. Mewn. Mae'n gorffen off efo guitar battle yn erbyn y diafol. Oh, please. Mae hwnna swnio fel Tenacious D, Pick of Destiny. Na, a tos mae'n ennill yn erbyn y diafol. Mae'r diafol yn cael Steve Vai I chwarae I fo. A mae... Bydd un o'r actor Karate Kid.
Mynd o'n chwarae Mozart ar gitar. Alright, okay, te cwestiwn I ti. Over the top. Beth o ti'n meddwl am y ffilm yna? Bydd over the top. Beth gweld hwnna. Oh, Na, come fe. on. Come on, Emrys. Ti'n hen, Morgan. Dwi'n Over the top. Gyda Sylvester Stallone yn arm wrestler pawb. A oedd gyda fe massive lorry truck. Na. Swnio'n Yeah, awesome, though. Ie, mae'n swnio... Mae e'n awesome, mae e'n awesome. Mae'n swnio'n Ie. over the top. Google o fe. Over the top. Bydd yn y ffilm o Clint Eastwood ar Orangutan a Lori. Oh, hwnna'n cheesy stuff, yeah. Fe nanid hwnna. Fi'n gwybod y ffilm, fi wedi gweld y ffilm yna. Ac mae yna un scene pan maen nhw mewn y gwesti. Ti'n gwybod ti gyda fel vivid memories o un neu dau scenes, a ti fel, fi ddim yn cofio'r gweddill, y gweddill bach o'n thing, and... Oh, fi'n stuck fan hyn. Ti'n boi Cannonball Run. Cannonball, fi ddim wedi gweld hwnna. Dwi'n cofio pan ni'n tyfu fyny, oedd hwnna oedd y ffilm ar ITV bod to. Alright. O, beth yw ffilm nawr ar ITV2 neu ITV4? Crocodile Dundee. Ti'n methu... Mae fe ar literally pob diwrnod. Beth ti'n gweld hwnna? Oh, ti'n really serious ti'n gwneud hwnna? Ti'n wedi gweld Crocodile Dundee? Na. Dwi'n wedi gweld y trydydd un. Ti'n dweud yn nath yn y 2000s, efo mab. Oh na, in Los Angeles thing. Oh. Oh. Gweld ni'n gwneud e? O'n i licio Crocodile Dundee tan nes I darllen stwff am yr actor. Dwi'n lucky yn o'n. Pwy yw e? Bydd yna boi Australia yna. Beth digwyddodd iddo fe? Beth ti wedi clywed amdano fe? O'n i jyst yn darllen stori fe Wikipedia dda. Dwi'n ddim yn sôn oedd y boi neis. Morgan, ydych gallu helpu ni trio tynnu... Ie? Ti'n trio tynnu beth fyny? O, ni'n neud e. O na! Ddim y ffordd fyna. Oh god. Oh. Mulligan. Achievement unlocked Mulligan, mae'n dweud. Ddim ar box. Ddim siŵr. Ydy e just fi sy'n just yn bounsio non-stop? Wyt ti'n neidio? Oh my god, efe rhywbeth achos y keyboard? Oh, bloody keyboard thing eto. Rhaid fi cysylltu un o'r keyboards fi. Get over it. Right. Mae'n mas nawr. God. Right, dyma ni. So beth sy'n mor special am y lever yna? Be ti'n neud, Rhys? Ni egin ti'n lyfio fe fel platform. O na, ti di run off you. Rwy'n now stuck o dan y gap. Ti'n o dan e? Ie, rwy wedi sefyll. O ie, ti yna hefyd. Wel... No, stop, no! Ni'n fod roi... Be ti'n neud? Oh. Oh dear. Rwy'n fi'n, like... Beth y ti'n neud? Rwy'n fi'n, like, grab o'r llawr a rwy'n fi'n... Okay. So os ni'n rhoi'r parcel ar yn gynta, ie? Ydy fod rhoi'r parcel ar? Na, we're hwnna'n just fi. A dam, we're rwy'n i bod o. Oh. So be ni fod neud? Ni angen neidio ar draws nhw. Oh, right, okay. Ah! Oh dear, oh dear. O na. So ni'n mynd lan fan hyn. No. Come on, lan. Oh, dwi'n gweld beth ti'n trio neud. No! Ti'n neud e? Almost. Oh! Right. O, dawn, ti'n sabio hwnna. Oh, Rhys, mae'n a driving range. O. Well.
O'n i'n gobeithio chi ar safe state gwahanol fan'na. Ni'n surprised pan ni fod yn neud e'n go iawn. Ni'n fel, oh, come on, guys. O'ch chi'n neud mor dda. Fi'n siŵr daw ran lle byddai'n really dda nawr. Sorry, boys. Chi wedi bod yn cario fi. Fi just ddim yn dda ar y holl neidio... Oh, flip. O, Rhys, ni angen mynd mewn hyn a gyrru at y boxes. Yeah. Right, pawb mewn y cart. Pa cart? Lan fan hyn. Dim eisiau pel nag oes golf. Ydy gallu just trio neidio dro fan hyn? Come on, Morgan, ti'n gallu gwneud e. Ni gallu just mynd o gwmpas, ydyn ni? Ble o'i ti? Na, hwn yn y ffordd ni wedi dod. See, dyna beth sy'n digwydd pam ti'n sbon o gymaint. Ti ddim hyd yn oed yn gwybod y cyfeiriad lle mae pobl wedi bod. Damn, ti'n gallu just taflu truck lawr i fi neu rhywbeth? Okay, wait a sec. Okay. Oh, oedd hwnna'n good technique. Na. Just mynd heb fi, boys. Come on, Morgan, ti'n gallu bod lan. Dewch lan. Hyn yn team crash ni angen. Fi'n gwybod team building, fi'n gwybod, but still... Wel, fi'n mynd lan fan hyn. Look, fi'n wneud hwnna, edrych, a wedyn mae just ddim yn... Oh yeah, mae yn. Sorry. Okay, dim ond 3 cart ar ôl. Rwy'n dal hyn i ti. Os ti'n dod lawn i, rhaid dal ar fi'r... Flippin' heck. Oh. Oes da ffordd arall? Oh, beth os fi'n creu pile? Na. Sa'n i'n neidio. Dal... Ie, fi'n gwybod. Just crap at neud e. Unless fi'n parcio hwn ar like troi o gwmpas. So, bydd e'n haws wedyn. Trio fe? O, mae hwnna jyst yn mynd nôl amlaen ydi e? So, bydd hwnna ddim yn gweithio. Na. Sa'n neud hwnna. Dyna ni. Rosin di wedi dweud Morgan gyda piles? Question mark. Be? Na, mae dad fi gyda piles sy'n eitha drist, a mae'n really awkward pan ti'n rannu ti gyda rhywun sy'n gyda piles. Pile. Oh. Beth yw'r gwahaniaeth? Boenus iawn. Ydy piles yn... Oh, Beth, Rhys? Hemorrhoid. Ti ddim eisiau gwybod, Rhys. Gobeithio ti ddim yn cael nhw. Dyna gyd. Just Google image search, Rhys. Pa'n deud yna i fe. Mae'n gross. Siri. Rosin di wedi dweud piles. Siri, what is piles? Show me a lovely example. Show me piles. Hwna'n gwaith. Rosin di'n dweud piles of fun. Oh dear. Oh. Come on, Morgan, ti'n allan. Ei, dyma. Okay, fi lan. Just roi, mae'n haws awch, ti'n rhoi doelo ti lan barod fel na. Okay, go on. A wedyn, Fel na. mynd a neidio. Gods. Oh. Right, rwy'n mynd i cael Pepsi pryd rwy'n aros i ti, guys. Dod. For God's sake. Right, rwy'n roi gael syniad. dwylo. Na. Go on. Joy. Rwy'n mynd i'n allan i gyrru ti. Yeah, bydd hwnna'n cool. Alright, there we go. 1. Doelo lan, a neidio a just rhaid. Ond sut ti'n rhoi dwylo lan heb... O ie, fel na. Hwna ddim yn digon ydi e.
jyst ddysgo fi fyny. Diolch. A wedyn, jyst yn rhoi dwylo, ond cofio i neidio. Gafal dwylo fi, Cofio i fychan. neidio. Ie, fan'na. Ie, gafal dwylo fi. Sut ti'n neidio? Dwi'n gwybod, dwi jyst yn dal o. Oh my god! Okay, fi'n mynd i gael am hyn nawr. Oh, flip. Go on, ni gael ten. Pa i chi cwmp off nawr, ddo? Ei, dyna, ie? Oh, man. Okay, i... Oh, sut na fyna, dim! Oh, man. Oh, flip. Fi eisiau neud y dawt. Dwi'n literally yn dal L2, R2, a mae'n mynd yn nuts. Oh god. Mae Emrys actually mewn VR a dyna beth sy'n digwydd. Mae fe full body suit. Oh god. Sut ydy ti'n clip o? No. Ble mae'r clip button? Hwna. A wedyn, neud beth wyt ti'n neud just now. Fi eisiau neud beth mae Emrys yn neud. Mae'n reit tu ôl ti, so hwnna'n edrych. Yeah. Oh, sugar, no! Oh. Right. Okay, so... Right. Dyna beth fi'n neud. Fi'n symud... Mae'r doi joystick, fi'n mixo nhw fyny. Okay, fi'n ffain nawr. Sorry pawb. Am gwastraffu eich amser. Sut ydy ti'n... Gallai gwylio Emrys trwy'r dydd yn neud y gyrations na, though, that's... Well, actually, gyda'i dwylo mas fel na, mae fel mae'n gyrru bus, hefyd. Oh yeah! Off-road. Okay, here we go. Caerdydd di sgoro. Gallet ti neud Macarena gyda dwylo thing. Okay, here we go. Os ti'n ffeindio'r sweet spot, os ti'n ffeindio'r sweet spot, mae o'n Oh my god! Hwna, ti ar ei neidio. Ah, flippin' heck. Be ti'n dynofio controller, Right. Morgan? Fi yn, actually. Ti'n Mae A i yn neidio. neidio. Yeah, o fi yn. Gwasgu e cyn ti'n meddwl. Come on, ti'n the platformer king fan hyn, Morgan. I know. Ond mae hwn bach yn wahanol. Fi'n used to fel Super Nintendo controller. Mae di arfer efo bad control Sticks. skin Donkey Kong. Ie. Mae di arfer efo game o... Whoa nawr. Let's not be silly. Na i dweud fi neidio. Okay, wait a sec. So, be fi'n neud, right trigger, left trigger, right thing lan, Ie, paid y... redig, neidio. Wedyn edrych i lawr. Yes. A sut ti'n cael ei mynd lan then? Just cerdded forward ac wedyn gadael Whoa nawr, whoa. Wedyn un peth naw fan hyn, so dwylo lan, Right, neidio, dwylo fyny. a wedyn left trip forward, right. Pan fi'n neud lan, mae'n achosi fi edrych lan ar un pryd? Ie. Ond hwnnw'n gwneud eich breichiau mynd lan hefyd. Ie, ond I ti just... know. Na i dweud fi pryd... Neidio. For God's sake. Oh, just neud e hefyd, na i respawn o, please. Please, mae hwn yn really embarrassing ar stream, lle mae pawb yn gwylio. Oh, please, byddai'n cael rhyw fath o blimyn anxiety issue dros hwn. Especially achos mae'n platformer, fel y ti'n dweud, fi'n carry platformer, so ffaith fi'n mor crap yn yr un yma, yn really rwystredig. Nes i campo fan. Oh, fuck! Nes i... Mae yn rwystredig. Oh, ti di safio, diolch beth. Gall, mwyn ni da neud yna. A safi ti'r poen. Beth ydi hwnna? Diolch. Byddai'n gwella, erbyn diwedd y fe, byddai'n ffain. Oh, Oh! Dwi'n wedi cael ei smacked out.
Oh! Oh Oh my gosh! Oh, na fi neud. Oh, sorry. Did you just fly off? Oh! Oh, wow. Oh my gosh, maen nhw'n really evil gwynebau Rosin D. Ti di roi ar. Mae'n amlwg chi'n cael lot o pleser mewn poen pobl eraill sydd yn digon teg. You know, mae llawer o bobl. Beth yw e? Schadenfreude yn rhywbeth? Lle chi'n cael pleser yn gwybod bod rhywun arall yn mewn poen? Sorry. Fi ond yn gwybod hwnna o Avenue Q. Avenue Q, yeah. Beth yw'r thing gwyrdd yma neud then? Hynna'n bwrw'r stick. Okay, so ni wedi neud hwnna nawr. Nice. Ooh, nice. Emrys. Oh no! Oh, you're silly boy! Oh, it's crossing a bill. Oh no, controlio hwnna. Yeah, mae'n controlio'r dau yn nhw. Yndi? Bwrw pale. Okay, yna, gael fi neud e. Mae'n rhywbeth fi'n gallu neud. Jeez. Yes, yes! Nice. Yeah, mae'n controlio'r peth ar y lift hefyd. Yes. Okay. So, gadle lawr. Whoa, gadle lawr! Right, fi'n barod. Boom! There we go. Whoa. Aros. Nice. Yay! I didn't stuck. Oh. Sorry, they Oh. just made it stuck for that. Oh, I'm slow on there. Yay! Oh, ni Carry on, team. Okay. Down. Oh, Pelly, nes i miso. Fi just wedi bwrw bloc ar hwnna. Ah, go on then. Dyna ni. Quite unsure. Good. Oh! Right. Hey, croeso Watermaz. Croeso i'r stream. Yay! Oh, fi'n... Oh, jeez. Oh, bomber! Yes. Oh, na. Ti di survivor. So, oh, right. So ti angen neidio ar y ffôn yna? Yeah. Yeah. Okay. Right, dyma'r un, boys. For God's sake. Get off me! Gadal... Right. Gadal fi fod, Rhys. Oh, ni'n mynd yn y Rhys, dosfynydd nawr. Oh, cool. Sorry, Morgan. Ti'n gwybod beth? Yr unig amser o'n i actually yn neud, he? Oh, god. Right, cofio beth mae'r sensei wedi dysgu ti. Ah! Peidio cerdded mewn i lava. Dyna yw'r real cynta. Oh, god. Mae'n edrych fwy fel custard, though.
O, beth am y cerddoriaeth dramatic yma yn y Ie. dechrau o'n un lle, ei? Eitha ddwys yn dwi gyda floppy dynion yma. Ei, neb i wneud soundbite o hwnna. Hwna enw y stream, floppy donion. Mastercontext.com. Floppy dynion yn chwarae galar. Neu, mae'n rhy galed. O na! Mae Watermars yn gofyn, are you playing with your friends because I want to play too? Oh yeah, ni gyd yn ffrindiau. Ffrindiau! Oh my god. Ie, ti'n iawn, mae rhaid i gwasgu... Wel, byddai'n poeni os oes unrhyw un yn cael. Dwi ddim, ie. Time out now. Oh god. Wyt ti'n okay? Bydd ti wedi sbwrn i... O! No, dwi'n dweud. O, les aros ni Morgan, hyrf hyn yn y diwedd. Ydy e? Ie. Rydyn ni angen mynd tu fewn i'r peli. Ie, ni yn. Yeah. O! Fel hwnna. Dal ymlaen. Rydyn stuck. I just... Okay, rhaid tu fewn. Rwy'n Rwy'n stuck. Rwy'n literally stuck. Coesau fi'n stuck. Voice it true. Just gadael fynd. Rwy'n dal ar unrhyw Morgan, trio mynd mewn i'r pêl coch. Os ti'n gallu. Okay. Okay. Trio tynnu rhys allan, neu? Rhaid i tynnu rhys allan gyntaf fi'n credu. Gwell? Ti mas? Na. Beth sy'n... Oh yes, rwy'n mas. Beth sy'n ticio'r peli? Ddim siwr. Ti angen red O falle mae un person gorfod gwthio nhw. Beth os fi'n trio tynnu chi? Beth os fi'n gwthio chi neu tynnu chi? Ie. Right, go on then. Oh, Morgan, rwy'n mewn. Ti angen... Actually, na, mynd mewn i... O, Morgan mewn i ni. Alright, Rhys, go. Trio neidio, symud y pêl. Neidio. Yeah, go. Oh no. Ni'n ennill, Rhys. Oh, mae hwnna'n awesome. Mae hwnna'n awesome. Rwy'n dod. Oh, mae hwnna'n cool. Rwy'n dod. O, fi'n caru hwn. O, edrych ffaith mewn ffawr mae'r to. Rwy'n dod ar un side. Oh, Rhys, inside. No! No! Sut wyt ti'n ennill? Brilliant. Oh, god. Da iawn, nes i joio hwnna. Mae hwnna'n lefel really dda. Oh man. Beth yw'r lefel nesaf? Right, bydd fi checio nawr. We'll just mynd ar train. Choo, Thomas. Woo, We're just eisiau mynd ar y train. Oh, fi'n arafu ti, sorry, fi ar y track. Right, yr un olaf i'r city. Ooh, ydy hyn Ice City, just neu normal city? Neon City. Mae just cael ei galw city, ond mae'n edrych yn neon. Right. Alright. Cool. Nice. Yeah, we're cool. We're a finale o level hwn wedyn. Yeah, we're feeling really good. Yeah. Oh, hynna'n edrych. Ooh. Yw edrych hyn, mae'n like little bomb. Wel, o'n eisiau rest o cyberpunk, yw. O'n i'n mynd i ddweud, yeah. Na, mae'n... Oh, wow. Whoa! Oh, nice. Okay, hwnna'n nid hynna. Oh. Oh, da iawn. Rwy'n dal ti.
O na. Rwy, mewn i annu tynnu hyn i rhywbeth? Beth yw hwnna? Ie. O, ni annu seifi pethau. O, nhw'n cool. Ydyn ni? Ie, ni annu rhoi peli mewn fyna, wen i seifi trwy. I hyd o'r peth, bro. I hyd o'r pin. Dyna'r un cyntaf, Rhys. Bowlio deg. Mae'n nuts oedd hwn yn free update yndi. Mae'n ty hen i'r game o hwn fatha just yn free update. Ie. O, great. O, yn rhywun ar cael tro. O na. Ond, ti'n gwybod yr updates yma, ydy'r pobl fel yr actual chwaraewyr yn creu nhw ac yn fel cynnig nhw? Rwy'n meddwl mai... Neu ydy e'n actual y cwmni ei hunain? O, wow. Ie, ti wedi cael y pin. Ond, ydy hynna wedi cyfri? Na, O, mae ddim mae'n yn cyfri. peli newydd yn dod. Ond yna. Rwy'n meddwl mae'r levels hyn actually wedi cael eu creu gan chwaraewyr. Ond Oh, rwy'n am yeah. like competitions neu rhywbeth, so wedyn like a developer's like, hwnna'n right. really good, rhoi hwnna mewn y game. Hefyd, maen nhw'n Ie. Mae'n un o'r games pein sy'n vocal ar Steam de. Mae'n wastad update amdan. Yeah. Pretty good. Mae'n neud yn neis i gallu ail fel ymweld â'r game a gallu chwarae fe, pob hyn a hyn. Ie. Achos fi'n credu eithon ni trwy phase a ni wedi chwarae pob lefel a rhaid i ni gael bach o break i ffeindio'r fel lefelau, aros i lefel, achos I suppose ti'n casglu nhw i ti, achos ti'n gallu lawrlwytho rai gwahanol. Yeah, Neu yeah, ti jyst yn dewis nhw. Ond mae'n loads o user-created levels hefyd gallu chwarae. Okay. Hei, da iawn. Ti'n beth sy'n depressing? O'n i ddim yn gallu pigo fyny un pêl fyna. Well, Ie, fi'n gwybod. fi rwy'n Rwy'n nid i ddim... notice o. Rwy'n ddim siŵr beth i dweud am hwnna. It's the Ie, trying. mae'n just yn rubbish. Ie, dyna beth mae pobl yn dweud wrth pobl sy'n collwyr. Dyna, mae fel yn rhyw fath o trick i neud nhw'n teimlo'n well, okay? Mae pawb yn gwybod hynny. We've run rugby for throw the average baby. Oh, Drian. This is so sad. Oh. Fi'n hoffi sut mae'r brotherly, brawd mawr instincts yn cymryd drosodd fyna. We just said, mae'n iawn. Fe, tap ar ysgwyd, fe. Ddim yn dweud, na, o'n nhw'n anghywir, just fe. Dal ar un hwnna, Rhys. Ie, A bydd... wait, aros funud. Well, Ni am gyffi un arall gyda ni. Symud yn ôl. Ni am gyffi un hyn gyda. Yeah. Ni eisiau creu, like, platform. Na, mae eisiau mynd rownd. Mae'r un tal eisiau mynd i'r fama. Mae'r un tal eisiau mynd fama. O ie, achos dyma'r pit... Y wal Ie. oh, ni'n mynd lawr ffynna, ie. O ie, mae'n Ie. So, yr un mwyaf gynta, gwthio hwnna nôl. So, paid tynnu, gwthio fe. Ie, oce, gall ti neud e fel yna, I suppose. Ie, dyna ti. Gwthio. Oops, sorry. Nawr un hynna. Gosh. Bron. Gormod nawr. Ie. Ros i dweud, wyt ti'n chwarae gyda pobl sy'n byw yn Lloegr? O, ni gallu. Os mae rhywun eisiau chwarae yn Lloegr? Wrth gwrs. Wrth gwrs. Ni gallu chwarae. Ti'n byw yn Lloegr os yn ti, ti'n gallu chwarae? Os ti eisiau chwarae, ti gallu. By Wyn Lloegr.
No worries. Dwi'n tynnu e I ffwrdd. Ooh, box fawr. Ah. You don't have pepper? Oh yeah, please. Ni angen Bydd hwnna'n nice, y box. I'm sure beth box am. Hwna'n power cell, ni angen rhoi power cell ti fewn I hwnna. Ni'n rhoi'r box ar y thing fan hyn? Na, hwnna ble ni'n rhoi Falle? power cell. Le Rhys yn cael. Ti'n siŵr? Ie. Hwna wedi troi y fan arno. O, Come on, the box. edrych. O, fydd eisiau bocs yma, ie. Fydd ei angen y bocs. O, mae fan Ocê, ar beth low o'r box? speed nawr, ni angen... O ie, mae'n... Oce, hyn yn interesting. O! Ni angen rhoi y boxes tu fewn hwnna. Ah, yeah, probably. Yeah, ni yn. So wedyn mae'n creu y platform i ni. Ah, yes. Neu, ydy ni angen y boxes I roi ar y switches? Na, ni angen rhoi boxes mewn fan hyn, a wedyn sefyll ar y switches, fi'n meddwl. Sio power o fe ma fydd eis. Cymerydd. Ah! Pwy yw'r sefyll ar y switch hwnna? Iawn. Beth. Right, rhywun... Dwi'n gwybod Neu pam. rhoi ar, and then... Whoa. Right, rhoi ar fanna. Nawr ti gwasgu'r switch. Dwi wedi cymryd y power supply o lle arall. Dwi'n gwybod pam. So... Gan fy fynd! Ah! Na. Oh, sugar. Just rhoi y box on a scoop. Rhys, get off the thing! Sorry. Oh, fi mor confused. Ni angen rhoi y here we go, boxes here we on go. a scoop. Tria eto. Ti angen mynd Yeah, allan o ffordd... okay. Is mae'n dod lawr. Okay, yeah. Trio. Okay. Rhys, help me. Okay, there we go. Pam ddim yn mynd lawr? Ydy angen gwasgu'r button, Rhys? A falle fi angen mynd mas, right mas o ffordd. Go on, trio fe nawr. O, ti angen gwasgu'r bottom, ie. A, dyna fe, mae'n dod lawr. Go on, then. Just there. Okay. Stop the sefyll ar y blooming button! Dwi sefyll ar y button! Right, neb sefyll ar y bloody button tan ni cael y box ar y scoop. Alright, read them out of Oh, for God's sake. Ie, ti eisiau gwllno fi? Just rhoi y box ar y scoop. Right, dyma... There you go. Barod? Fi'n trio... Right, Yeah. mas y ffordd. Mas y ffordd. Yay! Oh, God. Oh, man. Right, dyma ni'n cael y power cell arall. Let's mynd ar y fan! Woo! Whee! Just fel y scene in Charlie and the Chocolate Factory. Yeah. Ble mae coesa? Angen edrych I fyny. Whee! Oh, cool. Whoa. Okay. Oh, hwnna'n cool. Bow. Beth yw hyn? Gyda'r Oh, ni dwylo. Ni angen tynnu'r dwylo, surely. Oh, wow. Cool. What? Oh! Sut ni'n seithi then? Oh, God. Oh, fi di Ond mae rhaid cael dwy fi. dwylo. A fi. Rhaid bod na... Right, here we go. Fi'n y Pink Power Ranger heddiw. Yay! Right, fi di bod Sut ti'n seithi nhw? Oh yes, gwadd. Na, yn nhw jyst yn seithi ran. O, falle. O, ni angen ma' bwyd target nhw target fan'na. specific. So, ble mae'r pink target? Oh, Oh. target's fan'na, sorry, yeah. Oh, mae hyn yn cool. Right, ni wedi gwneud hwnna. Pa un nesa? Fan hyn, edrych. Yay. Okay, yeah, good.
O, mas amser. Hey. Okay. Da iawn, tîm. Hey. Rwy'n yma'n troi. Mae hwnna'n cool. Mae eisiau colli hi. Na fi. Okay, fi eisiau, achos fi eisiau gwneud y switch. O, ni'n rhoi'r switch i fyny. Right, o, mae hwnna'n wych yn dywe. Ridiculous. Okay, so chi neud your arrow wedyn na i gwthio fel lan ar ôl dwi'n credu. Nice. Gan y lawr digon na? Un sec, gael fi roi y lawr. O ti gallu mynd lan fan'na? Oh, it's fine. Right, chi'n barod? Ie. Chi gyd ar? Yeah. Good. Right, O, jyst tynnu'r platform arall, oes? pa platform? Hwna. Hwn? O, hwna arall, hwna. Mae'n gallu symud, yndi? Y llall. Oh, yeah. O ie, ni lli symud e. Ie. Good Very call. cool. Ydy hwnna'n digon? Mm. Ie, probably. Na, mae Na, angen... mwy. Mwy i'r dde neu chwith? Hwna, ie. Wel, back mwy. Mwy. Okay. Efo. Okay. Nice. Baum. Baum. O, Feli. Hoffi y cerddoriaeth. Yeah. Bach o cool jazz, ie. O, beth? Yn galed. Whoa. Oh, mae'n a giant lift yn dod lawr. Mae'n a massive, but let's aros i'r pawb dod lan. Paid wneud hwn i fi o. Neu fi, ie. Just chwarae fel o'n i ddim yn chwarae, okay? Just, yeah. Ti'n gallu neidio hwnna? Rwy'n neidio fe, Rhys? Fe lan i yna. Yeah, rwy'n neidio fe. Easy as pie. Dim yn chwarae di'n yr stream yn fod. Na, fi'n gwybod na ni. Iawn, gadw Flint. Fi yn. O, na. Tio bwyd i. Oh, actually, os fi'n Oh rhoi... my gosh. Sorry. Na, Come on, guys, gallu dod lan. Emrys cael hwyl lan fan hyn. Ti'n mis allan? Ti'n neud y gyrations eto? Dwi'n sut dwi'n neud o. Dwi'n dal L2 o gair to. Os dwi'n rei bych yn certain lefel. Ie, sut Wait a ti'n sec. neud e? Yes. O, ma' hwnna'n well. Ti lan. Yes! So beth ti'n neud ydi symud y breichiau tan ti'n ffeindio sweet spot. Ie. A dyma'n... Oh. Sorry. Oh, ie! Right. Dwylo lan. Y fai o'n nhw. Na. Right. Yeah. Mynd lawn. Right. Okay, there we go. Crayon is nice. Cadw. Neidio. Hey! So left stick. Pam fi ddim yn gallu left stick lan? Right, left stick lan. Lawr. Left lan, yeah? Lawr. Lawr. Lawr o wedyn lan fath. Yn dreifio. Oh, no! What are you doing? Rhys, nes i tafu fi o! Oh. Ti'n gwybod beth? Just...
Rôn, gweld rwy ti'n gallu neud e, nes... Dim left stick, dan chi, right stick, ti eisiau neud e? Right stick. Lan. Right stick. O, dibynnu os di right stick ti'n inverted ddim hefyd yndi. Diolch, Emrys. Right. Na, un fi yn right stick lawr i pan o'r camera Fyny. lawr, lan. Wel, mae camera yn mynd fyny, ond mae'n edrych lawr. O, ie, na, dwi'n inverted erioed. Dwi'n... Yr un peth a fight stick, ti'n fi? Ie. Ie. Ti'n cael bod chwi? Hey, dyma ti, Rhys. O. Neud you lan ar ochr yn bach fysa. Yes! Oh. Oh, I said bounce you off. Let's just sort of here. Right. Oh, man. Good Sorry, we just- smackdown for that. Yeah. People's elbow direct. Yeah. Oh, yes. Yes, pawb. Go on, Morgan. Yes. Dylan. Oh. I got to be off. Shit, go on! Ti jump... Right. Mae boi fi'n wedi meddwi, dwi'n siŵr. Did he just mynd lawr a roi platform lawr? Na, there's no point. Na, mae yna twyll, Okay, fine. Fine. Ni gallu roi yna. Ti eisiau mynd o lawr? Ie, reid o lawr, ti eisiau? You- Ti eisiau mynd o Yeah, lawr? please. Just neud yn haws. Surely mae'n gwell I chi hefyd. Chi'n lli roi nhw lan ar ôl. Mwy? Right, here we go. Oh, fuck! Ti'n bod osta fa? Oh, you know what? Roi e right lawr a na I neidio fe ar over in. Set ffyn. Na I just sefyll cerdded lawr yno I fe. ddisgyn ar y ben, oce? Yeah. No ni... Wff. No, di... Oce, pwti arno fa, no ni... Nawn ni cael break am Human Fall Flat am cwpl o misoedd fi'n credu. Nah, joke. Seriously, yeah. Na I ddim cynnig e. Os ti'n gwasgu'r button O, yn beth yw'r lever hyn? Rwy'n fe'n dod o'r lift hyn lawr. Pam ni'n just neud Okay, lift e? Rwy'n just aros I pawb dod lan, so ni gallu gwasgu'r giant red button hwnna. Ie, pam ni just dim neud y lift lawr? O, lift hwnna'n lawr. O, Ie. remember hyn. Okay. Mor, ran... Oh, for God's sake! Mae un fi ar cyffuriau neu wedi meddwi, swear to God, fi ddim yn gwasgu fe'n galed, ond mae fi just... Fi ddim yn pwdi, ond mae hwn yn rwystredig. No! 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 Why? Why? Ti'n grasg fi, ti'n neud yn rhywbeth. Gadael fi fynd! Gadael fi fynd. I just carried on mine, boys. In lawr Please. fel hyn. Alright, alright. Di boys. Impossible jump. Let's just neud e. Yeah, please. Rwy ti mas o tri. Ti'n neud e, Sioen?
Di pawb eisiau Fi'n dod gwybod lan. pan fi'n mynd yn rwystredig ac yn canolbwyntio'n galed pan mae tafod fi'n mynd mas a mae ddim yn look dda. Fi'n ymwybodol o hyn, ond mae fi jyst yn dod mas bob un o hyn a fi gallu teimlo fe ar fy gwefus a fi ddim yn neis. Pan o'n i'n chwarae rygbi, o'n i wastad yn fel wneud rhywbeth really weird gyda tafod fi achos fel aggression a pethau a fi'n trio paid a mewn bywyd normal Dim neud. dangos hwnna. O, na fo. Inverted my ass. Oh my gosh, mae'n y basketball court lan fan hyn. O, pe mae'r set? Mae'r sef fan'na, ti'n gallu llafu chi nawr a dod lan. Ie, yeah, diolch beth. Oh! Ni angen chwarae basketball. Tio, beth sy'n angen arno ni? Oh, Rhys! Tro nesaf ni'n neud O, ni'n neud e. noswaith cymunedol. Worms WMD. Yeah? Yeah. Dwi'n meddwl ti'n gormeddwl am hwnna, mae'n effeithio human fall flat chdi. Falle. Na, fi tio beth, fi'n credu just muscle memory a patrwm a fi just ddim di cael e. A unwaith fi'n cael e, bydd e'n ffain. Ond, fi di dweud hwnna o'r blaen, so dwi hwnna ddim yn ideal. Oh my god, fi mewn rhyw fath o pinball thing. Pinball wizard. Hwnna'n cool. Oh god. Wee. Right. O, Right, Oh, Hamid i'r wedi canol. dod i'r canol. Ti just... sit- O, mae na button draw fyna. Right, okay, rwy'n cael. Rwy'n dal ar un o'r pethau Oh. glas. Oh no. Belly. No, Rhys! Tio beth, fi'n dechrau cael e nawr, boys. Yeah. Hey! Yeah, kind of. Just paid meddwl gormod fel mae Emrys yn dweud. Oh my god, fi hyd yn oed wneud swingy, fi'n wneud swingy. Nice! Ia, bugger. Alright, fi'n iawn, fi'n iawn. Right. O, na, Rhys, ti'n anghofio neidio. Ah. O! Wyt ti'n defnyddio PS4 controller? Oh. Na, Xbox. Ti gyda Xbox controller i ti? Yeah. Ond ti ddim yn perchen ar Xbox One, ond ti gyda Xbox controller? O, dwi'n hynna fydd. Roedd fi yn... Wyt ti? No. O, hwnna'n cool. Yeah, mae'n caru Xbox controllers ar Ie. PC. Wyt ti? Wyt ti? A mae'n dyna just chi. yn just yn gweithio ar PC, ynddi? Yeah. Y control gorau i PC, ie. Yeah. Roedd fi yn cael, actually, mae recent defnyddio fe right nawr. Yw'r Xbox 360 controller, yr un wired efo USB. Yeah. A roedd fi'n cael Ie, hwnna ie. blynyddoedd. Ond, Ie, mae'n gweithio da ydyn ni hynny. yeah. Si trwy ffed yn lot o Raspberry Pis, emulation, a Ie. ti'n plugio fe fewn, it's done. Yeah. Ond blwyddyn yma rwy wedi Ie. upgrade i Xbox One controller. Yr un... Yr un newydd efo Bluetooth. Na, hyn yn yr un Xbox One dim series. Mae'n yr Mae'n magenta. ddau... Half O ie, hwnna sgwini fi. Hwnna di'r ail revision o'n efo. So Ie. mae hwnna'n compatible efo Bluetooth, yndi. Di'r un O, gyntaf mae'n right. compatible. Yeah, mae o'n, yeah. O'ch chi'n gwybod receiver efo'r batch gyntaf. Ond Morgan, rwy actually wedi pigo lan Xbox One nawr. Wyt ti? Yeah.
Really pigel Am beth? Xbox One X. Oh, Mae'n right. un robot white. Rwy'n cael am, like, good deal. O Yeah. eBay. Perfect condition. There's dim Oh. scratches arno fe, neu unrhyw beth. A beth oedd y prif reswm nes ti cael dros fel PS4 Pro? Wel, Neu ti'n mynd I mynd am y PS5 eventually, so mae fe Yeah, kind of nice yeah. go-between. yn unig reswm rwy'n fi Okay. eisiau cael Xbox One oedd Halo 5. Hwna'n unig. Ah, okay. Yr unig exclusive ar Xbox rwy'n... A ti ddim yn gallu cael hwnna ar PC? Dim Halo 5. Ah, right, okay. Am nawr. A mae'r backward compatibility efo Xbox 360 stuff yn ideal. Rwy'n fi'n actually... That geometry was that, man, awesome again. Rwy'n fi'n actually chwarae, what's it called? Black Ops 1. The zombies, Yeah. Kino Dertoitan. Dwi'n mythu'r dyddiau o Xbox 360 there. Yeah, Nice. so good. Yn cofio, rwy'n fi'n like, gwario oriau yn chwarae Black Ops 1 ar y Xbox 360. Oh, yeah. Hwna mwyaf nes I chwarae hefyd. Dwi'n cofio hwnna flat out. Yeah. A cael Mountain Dew a Doritos XP bonuses a... Dwi'n mynd o'n licio Mountain Dew gymaint yna, ond just a... Right. Oh! Mae'n fel monkey bars, ti'n gwneud un llaw. Oh, Oh, oh god. Diolch, Rhys. Un downside yw brawd... Obviously, mae yna loads o downsides o Covid a bod fi ddim yn gweld brawd fi. Ond o brawd fi'n dod adre lot I wneud y gwaith fferm a rhoi fel y blimyn bwyd all... As in, wneud lot o gwaith tractor. Yeah. So... Nawr fi bach fel, uh-oh. Fi'n okay, ond fi ddim yn person mwy o hyderus achos fi just ddim... Fi ddim, mae fe'n really mewn I holl gwaith yma. Ie. So, Dwi fel a, mae braw fi'n lyfio ffarmio. Ond mae'n hanner cymryd y ffarm drosodd. yeah, exactly, yeah. Gadle Well, I wneud yeah. e. Physically dwi'n competent farmer. Ond Yeah. mentally, I'm not there. I'm not there. Na helpu. Yeah, Ond, fi yw'r un peth a ti then, Emrys. Ie. Oh no, Dwi'n funny. wastad yn helpu. Ond dwi'n dewis, mae'n penderfyniad specific iawn I fi ddim dysgu mwy am ffarmio. Yeah. So, dwi'n Yeah, 31. a fi. Dwi'n mi bigen I fyny, mae gen fi rad yn physics, dwi'n boi reit beniog, ond dwi'n mysio dysgu'n byd am defaid e. Ddim yn gwbl. Na. Ti'n beth, oedd fel fy plentyndod o helpu ar y ffarm, a wedyn maen nhw'n treulio fel hanner awr I awr, just yn edrych ar y defaid, yn beirniadu nhw, a dewis pa un maen nhw'n mynd i'r cwrdd. A fi just fel, mae hwn yn amser gallai bod yn neud rhywbeth defnyddiol. Fi byth yn mynd I cael yr amser yma nôl. A fi ddim yn deall, mae fel iaith gwahanol, fi bach fel, beth chi'n edrych ar? Maen nhw gyd yn gwyn, maen nhw gyd gyda fel glon. Fi ddim yn gweld y gwahaniaeth rhwng nhw, so mae'n just yn weird. Dwi'n mynd I hynny gymaint, y stwff sgwyd ddim context o dan oedd Will Saer yma defaid, gath o 34 kilos. Dwi'n mynd gwybod pwy di Will Saer. Dwi'n mynd gwybod pwy di 34 kilos yn helpful. A ti'n odio, ti'n fel,
Swn i'n lit yn gallu rhywbeth arall efo yma. Dwi'n mynd i helpu, ond dwi'n ddim... Os gyda fi ddim interest yn defaid sy'n more or less yn financially viable i fi achos teulu, dwi'n no way interest yn defaid pobl eraill, de? Na, pam. Ie. A mae yna lot o sioeau ar y teledu nawr ynglyn â defaid. S4C, mae loads o fel ffermio. A wedyn mae Country File a... Mae gymaint o stuff ar. Mae literally, fi'n teimlo, pob tro fi'n mynd mewn i'r lolfa, mae rhywbeth ar ynglyn â ffermio fi fel. Just ewch mas a neud e dy hun. Paid gwylio pobl eraill yn neud e. Os da ni'n cael swper hwyr dy styl, de, a mae'n 6.57, de, mae dad yn... Tara. Mae o off i watch a Country File. I cael tywyn yr wythnos. Ti'n fawr computer a mae tywyd nhw mwy fanwl. A ti'n na BBC dyn nhw, ie? A mae o'n mynnu. Just oherwydd mae boi gwisgo Chris Cotwm, ie? O ie, dyna beth yw e. Mae'n edrych fel, mae fi'n un o ni. Wow, nervous. Rhys ni angen aros i un o... Oh my god. Ti'n headphone? Ti'n gwybod beth, Emrys? Mae hwn fel tipyn bach o therapy i fi. Siarad gyda rhywun sydd gyda'r un yr un sefyllfa ac yn teimlo yr un ffordd achos fi bendant yn teimlo fel y dafod di y teulu pam yn dod i stuff fel hyn. Ie, a mae fe just weithio, mae'n really refreshing i glywed. Dwi'n cofio fatha, dwi'n amser a dad mynd a prawd yna fi. Dwi wedi lot o stwff go leo dros amser, ond nes i waglon hyn, cos dwi'n ceg mowr o... Nes i finals Barnu Moch under 26 Young Farmers yn Royal Welsh. Pryd o'n i'n 15, a oedd gen fi'n clem. Oedd gen fi absolutely... Nes i sgwennu rhywbeth, dim y ffaith... Dwi wedi... O'n i'n hogi'r ein peniog yn ysgol, oedd E-star yn byd i dad, Oedd o fatha... Na, ti'n gwybod sydd i Barnu Moch. Ie, exactly. Ti'n gallu gwneud rhywbeth... Ond fi'n credu mae lot o ffermwyr yn teimlo fel yna. Sut ydy plant nhw'n gallu bod yn defnyddiol i nhw mewn rhyw ffordd o ran ar y ffarm, cyd-destun y ffarm? Mae'n ffynnu hwnna. Na, un hwnna... O na, mae... Ble ni bod mynd o? I ddim siwr. O, edrych ni angen mynd i fyny. Dwi'n mynd at y fan yma. Mae'n y fan edrych, ble fi a Emerson. Mae'n y fans o dros y byd. O, ni angen mynd i'r adeiladau ar ben y skyscrapers wahanol a troi y pethau arno i agor i'r... Ydyn nhw'n colour dependent, yndi? Ie, mae'n fel pink. Mae gen fi coch. Dyma coch. Fi ddim yn gwybod ble dwi. Na fi. Mae'n mynd i Orend, ie? Oh god, fi nôl i'r dechrau a bit. Be di hwn? Mae'n un arall yma, tempin bowling arall, top yma. I ddim siwr. Ie, mae'n temp. Ah! Wedi gollwng fy drone a mae wedi mynd hedfan i ffwrdd. We're actually bowling. Beth ni angen troi arno? O! Ti angen smash o'r glas. Y gwydr sy'n surroundo fe. Morgan, dod drefn in. Ie? Sorry, o'n i'n distracted fan'na. Ie, ble ni'n mynd? Ni angen grab yr un o drones sy'n. Os ti'n mynd o dan fe wedyn. O, nes i... Grab o like a gwaelod. Wyt ti'n smasho oren, Rhys? Rwy'n neud tempin bowling, but... Oh. Oh my god. A wedyn ti angen headfan efo Ryan i'r adeiladau wahanol. Right. Mae'n go.
Oh, mae challenges wahanol ydi e. Ar y... Wait, tempyn bwyd yn ble ti, Rhys? O? O, ti'n tipyn bod yn gwahanol i fi. Oh, probably. Mae'n na un, yeah. Right, just cael y drone yna gymta. So pa rhaid ni wedi wneud? O, sy'n gweld ar y main lle exit, glas a oren ar ôl. Edrych hyn. Super speed. O na, o na. So ble ni efo mynd? Mae nhw'n ar y adeiladau rhywle. So ti angen, like... Ond sut ti'n mynd i fyny? Ti angen mynd ar y fans, gweld, like, yr cylinders sy'n mynd lan, like, y fans. Sut ti torri'r dwydyr te? Just mynd mewn i fe. Just bwrw fe. Rwy'n mynd i'r un glas nawr. A wedyn bydd ni angen head fan i'r exit. Ar ôl ni wedi gwneud hyn. Ok, nes i troi hyn fan. Ie, hwnna beth ti angen gwneud. Maen nhw'n cadw'r exit ar gloi. George, pa lliw ydi ban chdi hitio lliwiau? Beth oedd hwnna? Mae'r exit wedi agor. Rwy'n meddwl. Cool. Exit, ble mae'r exit ddo? Ar y top o'r un o'r adeiladau. O, dwi ddim yn gyrraedd o. Na. No. Mae'n un fwy o fichal, ia? Ydy un hon? Ie, gweld yr un sy'n cael yr exit sign ble mae Morgan yn mynd. O, mae Morgan yn mynd mewn e. Na, hyn y fi. O, ydy e? Pwy sy'n cael y multicoloured fan thing? Ddim Mewn fi. fai hon. Awl. O ie, hwn yn ti, Rhys. Na, aros fan hyn te. Pa pawb. Oh, shit! Shit! O, Eris y cwpl! O! Ble mae e? Hey, Ble ni fod mynd nawr? Tu ôl ti, Morgan, tu ôl. Troi rownd. Oh, sugar. Edrych Ww, ble ni sbio gyd lawr. yn... Ble? Sbio lawr y twll yn O. sticky. O Efo'r ie, giant ie, ie. exit Y twll sign. gwyrdd. Ie. Beth i gweld? Yay. Right, mynd i gyd gallu neidio mewn ar un amser. 1, 2, 3. Hei, dyma ti. Right, pawb neidio mewn. Nes i fi just Ie, just goll. neidio gadw fynd? Ie, gadael fynd. Okay. Hehehe. Hey, awesome. hwn yn da, fi offer. Dyma ni. Right. Mae chwarter awr ar ôl ish, i fi anyway. Ond, beth o'n i eisiau gofyn nawr, os byddech chi eisiau neud fel siwmperi Nadolig, siwmperi Nadolig session rhywbryd ar gyfer, so di Sul yn bosibiliad, okay? A falle bydd hwnna'n un o'r rai, yeah. So di Sul, bydd gwell da chi wneud Among Us gyda siwmperi neu Worms WMD. Na chi. Rwy'ch chi ar y O, mae gen i spot. siwmper ar heddiw. Tesco value. O, ti ddim... Wyt ti? Ie. Mae ddim yn edrych... Fi ddim rili'n gweld e, ddo. Tesco value Rwy'ch chi Christmas. dangos. Gwch chi gweld e? O, right. Na, ddim really. Na i edrych draw ar y Twitch nawr i gael ys fi'n lli gweld e. Nice, guys, yn y sefyll lan. Okay. Dwi'n meddwl gynnu jump. Mae pobl yn judge fi'n gwaith. Dwi heb di addurno tŷ fi. Lenny. Oh. Cos logic fi di, dwi'n byw yn tŷ ben yn hyn. So mae'n mwy depressing sy'n ar ddiwrnod tŷ. A just fi sy'n gweld o. Oh. Oh yeah! Ma' hynna- Tesco Christmas jumper hwnna'n clas. O, Rhys. Wel... Wel, ie, fi'n gweld. I dweud dwi'n, nath ni ond rhoi pethau lan pen wythnos diwethaf. Yeah.
So dwi'n eisiau esgus y gwaith, mae o'n religious thing fi. Ond dwi'n meddwl bothered o gwybod hynna. Dwi'n meddwl dwi'n just diog dwi. Cos dwi'n meddwl am stwff fel o, dwi'n meddwl am rhan o fyny ar profiad yna. Dwi'n meddwl am January. Dwi'n gorau tynnu nhw mis Ionawr nes yn cael fi. Ie. Eisiau mynd i ddweud. Neu oes na unrhyw cynnig arall ar gyfer y gêm di Sul? Ar wahanu Among Us a Worms WMD? Dim rhaid. Fam Human Fall Flat, bro. Na. Na, mae'n cael break o Human Fall Flat. Na, wy'n Rwy'n meddwl rwy wedi chwarae ormod yn Among Us nawr. Ie, a fi'n cytuno, so Worms WMD. Efallai. Ie? Efallai, ie! Na i gwisgo amazing siwmper, oce? I wneud am y ffaith byddwn ni'n chwarae hwnna. Bydd e'n werth e. Pull out all the stops. Oedd yna ar dîm beth oedd free ar PlayStation? Na, ni gyda fer Steam nawr. Mae'r un ar y mwy o bobl yn gallu PlayStation 3D hwnna. Wel, y pwynt yw, oedd e ddim yn cross-compatible, oedd e'n poen yn y pen ôl, so rhaid ni mynd ar yr un Steam. Achos mae gyda ni fe ar Xbox Game Pass hefyd, so fi ddim yn credu os mae unrhyw un arall yn y byd gyda fersiwn Worms WMD ar PS4, Xbox Game Pass, beta, a actual Steam. It's just ridiculous. Ond, there we go. Fi'n hoffi'r game. Nes I prynu EA Play ydi e? Oh, really? Ie, mae'n fel... Kind of fel Netflix am... Chwel. O, Emrys, mae dy ti Nintendo Switch. Beth yw'r... Mae yna fel equivalent ar y Nintendo Switch, os e? O, equivalent be? Fel Game Pass kind of thing. O, ie, Nintendo, fatha online pass. Mynd o? Ie. 19.5 flwyddyn. Ti'n mynd really... So, yr unig beth ti'n cael ydi, chwarae games online, a ti'n cael llon llaw o NES a SNES games. Ah, oce. So, mae'n reit cool fel la, mae'n handig. Mae lot o game, fatha... Mae games ti'n cael am SNES a NES yn reit dad yn y gwir. So, mae'n handig cael o fel la. Ie, weles I bod na un newydd o fewn y dyddiau nesaf, y Donkey Kong 3, actually. Ond o'n I bach fel, fi'n chwarae ar Super NT, pam bydden ni eisiau chwarae fe ar hwnna. So, save states bi rai pobl yn dweud, ond sa'n neud hwnna. O, i start pilots di ysgys fi, i eisiau yn... Right. A Switch, le. Ie. Ond, ia, yr unig reswm sy'n chwarae wedi chwarae Mario Kart online, really. Neu Super Smash. Ie. Suppose os ti'n chwarae nhw'n gysyll, mae rai pobl yn really joio nhw, ond... Ynddi. Ie. Dwi'n literally talu fe I cael yr games NES a SNES. Eistedd fan y catapult. Go on, e. A fi fi'n ffringo ti lan i'r lan fanna. Ai. O, mae fy ngwraig wedi ordero proper full-on fancy dress Grinch costume. So fi'n gobeithio mae'n mynd I dod mewn amser am DC. Doubt it. Nes I just decapitate o'r snowman. Edrych pen yn dod lawr, ti'n gallu gweld? O, na! Ond mae dy fi siwmper Grinch hefyd, so... Ie, bydd definitely rhywbeth Grinchy, DC. Wyt ti'n dringo? Bydd ti'n gwisgo'r full make-up a hefyd? O na, mae'n y masg. Mae'n y masg. Sa'n gwybod os mae lot o bwynt wneud ar stream cael masg, ond... Na I dangos wedyn cymryd off, probably. Sa'ch chi facecam? Wel, mae gyda fi face rig. Mae gyda fi face rig thing. So Grinch, so rwy'n gwneud Grinch ar gyfer hwnna.
Yeah, nah, does na ddim, actually. I wonder... Wait a sec. Ta beth os fi'n gallu newid e yng nghanol heb... Yeah, byddai probably yn. Wait a sec. Be rhaid I fi mynd off on, though. It's a Grinch. Beth yw hoff can? Can? Can Nadolig? Oh. Here we go. Dyma ni. Mr. Grinch. I'm sure. Dwi'n meddwl dwi'n wedi gweld y ffilm Grinch. Beth? Pam? Oh, mae'n rhaid ti gweld y Jim Carrey version, please. Fi byth di gweld yr anime. Dwi'n gwybod bod yna hen cartŵn. Ffilm o hwnna tath y sioe. Oedd na hen cartoon gynta, a wedyn oedd na ffilm gyda Jim Carrey, a wedyn oedd na animation film gyda Benedict Cumberbatch yn chwarae'r Grinch, fel y llais. Anyway, lleisio fe. So fo'n gallu Grinch, Dali, mae gyda fatha gwyneb hir. Oh, yeah. Front o'r sledge. Oh, mae'n clas, mae'n wych. Ffyd galed i. Neidio arno fe. Ffilm erach roedd i gweld chwaith. Dwi'n meddwl ffilm dolyg, Goonies. Ydy yna ffilm dolyg? Mae ar dolyg, de? Ie. Goonies ddim really ffilm Nadolig, though, ydy e? Mae'n do... O, na. Hei! Woo! Go for Goonies. Yeah, Goonies class. Home Alone. A dwi'n meddwl dwi wedi gweld Home Alone 3 mwy na dwi wedi gweld Home Alone 1 or 2. Home Alone 3 or Parry na di Home Alone 3? Efo, dim efo boi, efo... Kid arall. Ie. Ffilm rôl gynta Scarlett Johansson. Oi? Scarlett Johansson. Ydy e? I'r chwaer yna fo. Oedd hi? Ie. Fi, yn y trydydd un. Yn y trydydd un, ie. Rwy'n beth wedi sylweddoli. Dwi gweld y trydydd un. Unwaith. Oh my god, Morgan and Kath. Yep. Okay. Ie, fi'n credu. Bydd hwn yn gweithio'n okay. Rwy hwn bach fel hyn. Ac yna... Na i dangos chi y pethau dwi'n gallu bod. A ffaith yma'n blincio'n iri. Ie, pam dwi ddim, actually? Mae'n cwestiwn dda. Dyle fe? Ydy cathod yn blincio? Wyt ti'n rhaid o gael cath yn blincio? Ie, mae'n cwestiwn dda. Un munud, fi'n credu just mater o newid y thing yw hwn. Os ti'n cerdded ar i'r snowboard, ti'n fel... Red Panda, dwi'n na. Ie. Oh, dwi'n just gallu patch ti ar y pen. Os fi'n mynd mas. Well, that's so cool. Beth oedd ffona? Oh! Snowboard. I don't know. Os ti'n, like, cerdded ymlaen i, coesau ti'n mynd ar. Yeah. Oh, nice. Rwy'n fi trio neidio arno fe, ond rwy'n dim byd gweithio. Rwy'n cool. Lle ges ti'r facecam off Humber Bundle, ges ti? Cos oedd ar Humber Bundle. Wel, ges i deal eitha da gyda fe. Face rig. Mae just... Fi'n credu mae'n gweithio'n gwell gyda fy webcam, though. Ddim DSLR am ryw reswm. So, os fi'n gallu sortio hwnna, fi'n credu bydd e'n well. So, devices... Hwnna'n graphics, sounds, performance. Oh, nice. Advanced tracking. Ti'n fatha VTuber an, ti'n gweld chyfod yn gwachio VTubers. Pobl, fatha, genod anime yn streamio. Oh ie, fi di gweld hwnna. So fi'n troi hwn off. Same nawr. Oh,
Woohoo! Roi ble mynd mewn. Okay, of course. Okay, here we go. Webcam. Oh, Heli. Fi'n credu os fi'n rhoi hwnna mas. Sut ti jump o bant o? Hwnna mewn. Owen, Yeah? sut ti gwybod sut ti ger o bant o'r snow? Beth wyt ti'n dweud? Sut ti neidio mas o'r snow? Rwy ddim siŵr. Mae byddai'n dod nôl nawr i munud. Jyst angen cael hwn i gweithio'n gywir. Wedi ffeindio'r Ges i lefel... gymaint o hwyl. O'n i mewn cyfarfod fel... A ni jyst yn chwarae gyda hwn gymaint a mynd trwy nhw gyd. Ond pam chi'n cael chi'n setio fe fyny'n gywir, mae'n awesome. Snowboarding level. Right. Deep snowboard. Deep. Oh my gosh, mae'n mwy na just snowboards. Fi dal lwyd o. O, i ti? O. Gosh, I'm not fan. Beth O, yn nawr? Ti'n dal load o Rhys? O, ti di... Right, A dyma ni. Right, pawb. Na i roi yn ôl ar nawr. Mae'n awesome nawr, eto, achos nes i gwasgu'r button mae'n cywir. Right, here we go, here we go, here we go. O, pam ei ddim yn dangos hwnna? Oh, here we go. Hello, pawb. Oh, yeah. O, Eris, dwi wedi cic i ti. Sorry. Okay. Right, mae rai o'r rein yn awesome. Edrych ar hwn, ar y draig yma. Ha ha. Mr Drag. Ti'n siol ca? That is so cool. O, na ti ddim. Na, rwy'n hwnna jyst i'r llygaid. Okay. Ie, ignore fi. Hwnna'n awesome. Yeah. Sut ti dal hwnna? So, yr un... Mae rai yn eitha cool, kind of fel Assassin's Creed-esque. Oh, hwnna'n cool. Let me just roi ti yn... Fwy. Oh my god. Right, nawn ni gweld... O, un am scary. Oh. Yeah, hello pawb. Eisiau chwarae gêm bach? Oh yeah. Hwnna'n cool. Dwi di anfon ti invite Emrys os ti eisiau trio ar O, ie. snowboarding. Check. Accept yma, dwi'n cadw i fewn. O, mae ddim gael ti fewn. Na. A mae pawb eisiau bod yn Turkey. Ha! Dwi'n wedi creu lobby arall. Oh my. Gobl, gobl, Oh gobl, yeah. gobl. O, chi'n gallu bod yn Velociraptor? Yeah. Os na celebrities yma, sydd yn dodgy, da, ydy o deepfake. Oh yeah, mae nhw'n so weird. A mae hwn yn atgoffa fi o'r gair Mortal Kombat. Get over here! O, connection, dwi'n cael connection lot. Oh. O, ti. A fi di mynd off, sorry, fi di bod yn chwarae gyda face rig yn lle. Achos fi'n credu mewn hwyl. Un background yna. Oh, edrych ar un yma then. Na, mae loads o backgrounds. Okay, pa background ti eisiau? Mae na cyberspace kind of un. Hello. Yeah. Dwi'n cael connection lot, so dwi'n trying to dreinio. Mae'n ddeg o'n dwi'n yndi. So, na i just... Gotcha. Wyt ti wedi gweld fy llong gofod? Oh yeah. Ti'n gallu editio'r gwynebau, so just... Hwna dwi'n unig gwyneb ac wedi gael. Fi'n credu... Fi ddim yn siŵr. Fi ddim wedi mynd mewn mor bell â hynny. Achos mae yna gymaint o rai gwahanol.
Ti gallu customise o rai sydd yma, fi'n gwybod, ond fi ddim wedi trio wneud mwy na hynny. Mae'r un yma'n eitha cool. Mae hwn yn atgoffa fi o furries. O na, ydyn nhw'n face-own y tîm Morgan. Ei, dwi'n mynd mai kink shamio neb. So, be bynnag sy'n... Be bynnag ti'n chwarae behind closed doors, fyny chdi. Hei, edrych arno fe nawr, Emrys. Edrych ar eiliau fe. Oh no. Dwi'n meddwl beth sy'n mwy ddoniol, y gwyneb mae'r Facebook yn neud, ta fi'n dychmygu pa gwynebau ti'n neud gael. Oh, yeah. Y ddoi, really, yeah. Oen, pa ffordd ti'n mynd am hwnna? Wedi just cwmpo lawr, fi'n gollwng. Oh, god. OK, mae'r un yma'n diddorol, achos mae fe bach yn wahanol. Pwy di'n o'r fyddin? Mae delay i fi. Mae laser gyda fi. Mae'n hoffi'r turret. Ha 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 ha. Wyt ti'n sbio i dy dde, wan, cos mae boi'n sbio i dde fo. Y ffaith bod eich like, eyebrows yn mynd hefyd. Yeah, OK, fi'n mynd i wneud y eyebrow trick eto, un munud. Oh, Flint, yn edrych hwnna. Edrych ar ei eyebrows. Oh man. Can you smell what the rock is cooking? O, fi gallu neud e? Ti'n gallu gweld e? Fi'n neud y rock. Gyda un ail i fyny. No! Can you smell what the rock is cooking? Right. Oh, skills! There you go. Fi angen newid yr environment fan hyn achos mae ddim yn addas. Right. Oh, Oktoberfest yn y cefndir. Bach yn random. Hey, hello. Oh my gosh, beth fi hwnna? Mae'n edrych really weird. Dyfreuddwydion. Mae Cyberlady yna efo llais rili dyfn. Os am open modulation yn gwybod yn nhw. Oes beth? O, ie, ti'n gallu, rwysyd. Fi ddim wedi gweithio hwnna mas. Ydy Cyberlady efo cyber voice. Dyfn y fi. Hello, Emrys. Ti'n barod, Emrys? Oh man. Rwy wedi... Rwy just yn slido ar invisible board. Mae'n edrych fel y diafol o, beth ti'n galw, Pick of Destiny, ti'n bo? Yeah, mae'n... Gonna gargle mayonnaise. Okay. Edrych ar board fi just i ddim. No! Beth? Board fi. Pa fath arall. Mae yna un yma sy'n burger. Lord Burger. Oh god, Rhys, help! Yeah. Help me! Be ti'n meddwl help? Help me! Sut yn y byd y fi allu helpu ti? Look! La la Oh la my la God. la la la. Wyt ti efo Facebook Live 2D module? A burger nes yn i yn cymryd. Sorry? Mae yna DLC, dwi'n sbio fan man. Yeah. Facebook Live 2D module, so mae'n toio i fatha pethau anime, basically. O, ie? O, okay. £2.79. O, na i cael look mewn i hwnna, then. Mae'r burger hwn yn edrych yn blasus. Gweld, mae yna ambell i... Oh my god, rai mae'n arall. £73 werth o DLC. Oof. Oh, wow. Right. O na
Ti efo'r DLC dryta do, cos mae'r stability hynna. Ti eisiau mynd mewn i Ydy e? trash thing, Rhys? Ti'n Beth siŵr? am hyn oes, edrych hon. Oh my gosh, yeah. Ah, Massive sleigh. Dod yn Kevin. beth am then? Mae un yn nhw... Beth yw hwn? Knox the Puppet, mae'n dweud. Designed by Jason Knox Egger. What? Gret. Yeah. Okay, hwnna di dweud. O, mae'na Rhys, mae wedi mynd trwy... Yeah. free DLC there, PewDiePie. Right, right. O, ti eisiau siarad fatha PewDiePie? Right. Oh, wait a sec. Ydy hwnna wedi creu y green screen thing nawr, so fi just Oh, yn yeah. a game? O, mae hwnna'n cool. O, na, nes i neud it. Right, neud hwnna o hyn ymlaen. Oh my god, edrych ar un yma. Cupid, oh mae'n mor freaky. Oh, what is that? Helo pawb, Rhys wedi stopio dwi'n gallu ffeindio cariad i chi. Ha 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 ha. O na, dwi wedi colli Rhys. Helo. Dwi'n cael ti'n Oh, wait a creepy sec. voice. Ti'n creepy voice i bob un. Yeah, sorry, fi just yn hoffi neud creepy voices. Wyt ti'n gallu neud green screen effect ar Ie. beth fi di rannu gyda ti? Dyna ti. O, hwnna'n horrible. I gweld beth... Achos nawr, Yeah. Oh, Flint, yn edrych hwnna. Hwnna'n mascot. bydd hwnna'n doniol i gweld yn yr awyr ar yr actual thing yna. Wedi gwneud e. Okay, cool. La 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 do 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 ha ha ha. Oh. Yeah, fi credu bendant ma' 'na amser a lle ar gyfer y face rig animations yma. I neud lleisiau a stuff. Ti'n fawr early access animes by FaceRig, Sam ddim. Oh, ydw i? Mae gofyn dweud, dwi jyst fi yn stock page. Mae hwnna edrych yn dda. O, yn rhoi just... Oh, fi'n hoffi'r syniad o'n neud hwnna. Right, here we go. Store. Os fi'n mynd nawr i face rig. Literally headband lawr. Face. Yeah, ar main Rig. page FaceRig there, Rhys scroll wedi hynna jam. ffordd there, Rhys about Yeah. this software. Jam on Mae'na that thing. animes by FaceRig in store now. Okay. So mynd ar face rig. The A wedyn store scrollio page. lawr. Face rig Legrand Legacy. Na, Seol. Yeah. The Pa store rai eto. ti'n sôn am? Dwi ar store page. Dwi ar store page FaceRig o'n. Just also just get a link. Link. Oh, actually ar fel website nhw. Yeah, o fewn game, yeah. Na, oes yn enni ti. Hwna. PewDiePie verse. Literally stuck mewn i'r... Wait, sorry. No, rwy'n mynd bant ar ôl ochr. Rhys, Rhoi ar y Amazing. mattress peth. ble i ti? Yes, Steam is installed. Rwy'n nad gwydir yn dal hon. Right, mae'n mynd i trio dod nôl lawr. Mae Right. hwnna'n edrych yma, hwnna ti'n FaceRig o pobl eraill hefyd. Oh, wow. Os Hwnna'n cool. Dwi'n darllen iawn ddo, dwi'n siŵr os yna ydi o. FaceRig versus animes. Achos maen nhw gan face rig ydy e, so... Yndi. Streamline tools for art. A yn y subreddit virtual YouTubers, mae yna discussion mawr yn yno. Animes will be subscription based. Whilst FaceRig plus live to Ie, ti o beth, dylen ni just bod, i fod yn dig, dylen ni wedi lawrlwytho y rai am ddim yn syth, ond fi just ddim wedi.
Ond definitely, mae oriau o hwyl fan hyn i gael ar Facebook. Fi just ddim wedi tapio mewn I fe. Oh, yeah. Right. Di Omegle dal yn thing. Di pobl yn wtio fan hwnna, ti'n Ie, mae pobl dal, rwy'n gweld like, YouTube videos o pobl yn just like joke on round arno hwnna. Dal. Beth yw Omegle? A di'n Omegle neu Omegle? Beth ydy hwnna meddwl? Omegle. Omegle. Ond beth ydy anyway? Mae'n like, ti'n mynd ar y webcam arno fe, a mae'n just like connected to just random person. So mae pobl mynd fyna, a just click random, and you just connect them ar webcam I random person. Face, like, video chat o random pobl. Face to face I fod, Right. And, Sy'n mae'n allan fama efo Switch, na gys. Mae'n game yn dod allan ar Switch o'n chydig, basically just cat fighting game. Ti'n cat, a ti'n cwffio cat arall. Just ar y Switch, da. Mae o'n absolutely... O na, dwi wedi colli fy snowboard. Be oedd o, Beth ydi Fisty Fluffs, dyn nhw. Fisty Fluffs. Fisty Fluffs. Timed exclusive ar Nintendo. O, ddoe, allan ddoe. Cool. Ta gai, hwnna bod i gael Switch yn ôl. No way. Dwi'n synnu sa ddim fatha pet... Ie, beth yw'r pobol na sy'n charity na? Petra? Nhw sy'n... Petra, Pina Peter, efe Peter? P-E-T-A. Peter. Mae o... Ti'n gwachod yda trailer y pethau, maen nhw'n neud... Ti'n bod mae cathod yn cwffio, yda... Maen nhw'n neud y syna yna. Mae o'n edrych yn nuts. Dwi'n mynd dat sy'n maen nhw'n advertisio at y gem neisi. Cos mae'n edrych reis. Fisty Fluffs o'n yna? Oh, launch. Fisty Fluffs. Hwna 9 minutes. Fisty Fluffs. Mae hwnna'n swnio'n dodge. Fisty Fluffs. Oh no! No! Dwi'n ffindio. Dwi'n Dwi eisiau nôl Switch, fewn. Ond mae'n edrych yn... Dwi'n mynd dat sy'n mynd Nintendo yn teimlo'n iawn. Cos, os ydyn Venn diagram o pobl ifanc sy'n ma cathod a Nintendo Switch, mae Venn diagram yna'n cylch yn... Ydy. Mae hwn fatha, literally intense, fatha arena-based fighting efo cathod. A dim fatha cartoony cathod. Mae o'n... Na. Dwi'n prynu ar cyfaddau neb dwi efo fo. Sut y ti ennill fo? Ti angen... Ti angen cicio'r bejesus allan o'r cath arall, dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod be i brynu hwnna ta Dicey Dungeons, dwi'n gwybod. Be nawr? Wel... O, ar y Switch? Na, ti ddim angen I ti brynu fe. Pa brynu fe, Emrys? Isi'n hofio, fel eich ti fe basic cos dwi'n sbio'r stream ar hen ddyn yna. Human Fall Flat wedi... Fyna fwy I fan ti. Oh, God. Yeah. Fi'n yma'n eitha... Okay, Mae nhw gyda sensitivities gwahanol a chi'n gallu toglo nhw hefyd. Sy'n eitha cool. Yn hoffi nhw rai sy'n cael loads o, like, you know, motion ar y gwyneb. Yeah. Wel, mae'r un raccoon thing yna yn da. Mae'n o'n weird, fatha, Morgan is a white male, a beth eisiau bod ar Facebook a white male? Ti'n newid o'n... Na, fi ar y thing nawr, Red panda. Red
Be neu rhywbeth. Red Panda, dyna ni. Ie. Na, o'n i jyst yn mynd trwy nhw gyd. So, ie. O na, nes i colli. Oh, cool. Falle o'n nhw o ran o'r un announcement Nintendo then, achos oedd Dicey Dungeons wedi cael fel special. Yna indie, maen nhw'n neud bob yn ail, maen nhw'n neud announcement Nintendo, wedyn mis wedyn yn announcement indie. So mae lot o stwff dod allan. Oedd Among Us allan ddoedd ar Switch. Oedd e? Oedd. Ah, right. Okay. Mae'na indie Nintendo Direct ddoedd. Dwi'n meddwl lot dipyn o games indie allan ddoedd. Ie. Okay. Dwi'n syni bod o'n heb di bod ar Twitch ar hyn o bryd. Dwi'n ffaith fod am ddim ar ffons. Dwi'n dod o. Ie, siwr fod. Rwy'n ffeindio doniol sut mae Among Us wedi bod allan am fel blynydd neu hanner, a dim ond nawr mae pobl wedi ffeindio fe. 2018, ie. Ie, nes i brynu fo'n 2018 yn chwarae fe unwaith efo rhywun, a nes i'n trwtio dyn. Sut nath it just mynd really popular te? O streamer yna de. Ath o streamer specific chwarae fe do. Dwi'n cofio pwy, a dyn nhw just... just streamers wedi ffeindio fe, a wedyn... Cos oedd o wir, cos ar y pryd, o dim yn Fall Guys dweud. Ie. Pwy sy'n actually cofio, really fan, os ti'n dati allan o niche o video gamers, pwy sy'n cofio Fall Guys, ne, mae'n really nagos. Tu allan i game. O'n i wedi chwarae fe diwrnod o'r blaen. O do, ia. Beth oedd e? Fel... O season 3 allan ddoi, a dwi'n di chwarae... O'n i bai... O ie. O'n i bai ti'n dilyn games, o'ch ti'n rili gwybod na. Ond y thing yw, fi'n credu y gwahaniaeth yw, achos ti gyda'r opsiwn i chwarae ar unrhyw handheld device, phones basically, am ddim, mae hwnna yn neud masif gwahaniaeth o ran y pêl, achos nhw'n gallu treio fe, a mae fe literally yr un game, os chi gyda fe ar Steam. So, chi'n gwybod mae pobl fwy cyfforddus gyda PC game setup yn mynd i cael ar PC nhw. Ond mae fe dal gyda universal appeal yna, achos mae pawb yn gallu cyrraedd e. Ie. Ie, ffaith oedd o'n ddim ar ffons. A hefyd, mae'n siwtio ffons. Dwi'n gwybod lot o bobl yn chwarae Fortnite ar ffon, ond swn i'n byth yn chwarae gem cymleth seithi ar ffons, de. Ond mae Among Us stigo hawdd, ynddi. Ie, mae'n just nice casual game, really, ydy. Na. Ti'n gallu mynd ar cael like game, os ti'n cael spi. Dwi'n gytuno gyda Owain, though. Sorry, Rhys. Gytuno gyda Owain, beth oedd e'n dweud ynglyn â ni wedi chwarae fe lot gormod. A nawr fi'n dechrau mynd bach yn nutty gyda fe, achos... especially gyda pawb sy'n fwtio fi off yn gyflym, falle. Dyna reswm fi. Ond, fi'n gallu gweld pan bydd ti'n ddim eisiau chwarae fe hefyd. Ti'n gallu chwarae like different games? O'n i'n... Dwi'n ganddo'r podcast, o'n i'n ganddo'r podcast Giant Bomb ddoe. Ac o'n nhw'n tyd eitha... Mae'n mynd i gyrra'r stage, mae'n mynd i effeithio... Mae'n rhoi pobl yn cael chwarae fo, herwydd ti'n gwario... Mae all fun and games yn cychwyn, ond ti yn cyhyddo pobl yn clwydda. Ti yn. Mae eventually wedi backfeirio. Mae'n siŵr mae wedi reill y fydd o. As mae rai pobl methu cymryd achos o'n nhw'n deall bod e'n game. Mae nhw just yn dweud, right. Achos mae pobl yn gallu mynd dros yr edge a bod yn eitha personol a dweud, just fel, a ti just fel, gosh. A dod â bywyd go iawn mewn i fe. Mae hwnna'n dyw hwnna no-go i fe, ond... Fynt, sa chdi'n yn dod yn y gem, a swn i'n bach yn anifir, swn i'n dweud, classic Morgan gallu yn clwyddo'n dda, ie. Exactly, Wedi fod yn bitter wrth golli fo. Dwi'n hyfod nes i golli, gos dwi'n boi onast.
Right, fi'n mynd I cael look. Mae anime's desktop wedi gweithio. Oh my god, mae bach yn weird. Dog, beth yw'r rai gwahanol I beth sydd gyda fi? Yeah. Na, sgen I ddim byd. Mae Trump yma, mae gyda fi Donald Trump, ond fi ddim gyda unrhyw beth fel really gwahanol. Because you bought Facebook, you get this for free. Oes yna, like, All avatars. Oh, wait a sec. Steam Oh, Workshop yn hwnna ni. mae hwnna'n cwestiwn dda, probably. Fi yn gweld ambell I un gwahanol, actually. A chi angen 199. Beth yw nhw? Unlock. Beth? Purchasing? Na. Beth yw'r currency yma? Dyna beth fi eisiau gwybod. Mae'n dweud 199. Dwi'n hwnna'n pence? 195. Na, surely not. A dwi gyda hwnna? Oes gyda fi fel... Oh, subscriptions. Okay. O, dim ond i'r animes thing. Yeah. O, Rhys! Mae yna slide arall i'r... Mitaka the Oh, Sword yeah, Art but- Mistress. Dim gwybod nawr ydw i'n... Fi'n meddwl mae'n mynd i'r un lle ddwy dweud. Mae just Ie. platform lawr fyna. O, rwy'n ddim ar y fyrolwyn. Right. O ie, mae'n just thingy wahanol. Dwi'n am rhoi rhywbeth gwahanol. Animes, ooh! O, Oh, sorry, pawb. Rwy'n holl... Bod bant trwy amser. ie, mae'n gael Cannot open camera. I aros arno fe. Oh, mae rhaid fi mynd mas o hwn I mynd mewn I... Ma nhw yn separate. Sy'n odd, really. Dwi'n meddwl o'n i Okay. gyd prynu... Ti'n gallu gweld fi? Na, mae'n dweud Mac fi. O'r sec, falle fi angen neud rhywbeth yn y broadcast. Dyna ti. Oh, Oh, wow. Oh, Blint yn ac. Beth yna di. Oh, hello, Morgan. hello, Beth yw Owain. hwn? Wel, dwi'n barod I chwarae games rhan. Oh dear, oh dear. Croeso I Okay. YnChwarae. Mae un yma'n gwahanol. O'r sec. Oh, come on! Mynd mewn y blymyn dumpster! Oh, Werewolf. beth di hwnna? Werewolf. Wow. Mae'n sort of type o werewolf. Like, Ond dyna'n neud. Hwna'n... Os hwnna'n ideal pan ti'n chwarae Leisure Suit Larry tan nesa. Ie? O na, ti'n gweld yr un... ti'n gweld y menu I ti achos ti'n gwylio fe trwy Twitch. Dwi'n gweld y sexy werewolf efo chains. Dwi'n gweld. Okay. Oh, right, okay. Buff. Efo padlock. Ah! No! Fake news, guys. Fake news. Oh my. Right, mae'n trio background. If fi'n neud background gwyrdd, dyle fe, pigo fe fyny eto, bydd e? Yeah. Yeah, good. Dyna ni. Oh, so ti'n cael 90 munud am ddim cyn ti gorfod subscribio gyda hwn. A mae Just Facebook... creu lot o account I di yma. Yeah. Yeah. Loads of free trials. Ie. Right. Oh, fi ddim di confirmo hwnna. Right, green screen. Oh, come A on. nawr... Midori. Hey. Confirm.
Helo pawb. O, La la la. nawr ti'n angen. Ar hyn yn edrych weird. Dyma pig... Ie. Mae'n weird, cos ti'n mynd i'n byd o'r brinchech yna. Mae Na. Renato i dweud, grych, cael Trump ar. O, lle aeth o? Trump wedi mynd a nawn ni'n cael... Oh, sorry. O, falle bydd ti'n hoffi hwn, El Luchador. El Luchador. Hey! Hey, pawb! Hey! Hwy, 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 hwy! Ah, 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 ah. Yeah. Huge. Mae o rebuff i fi. Mae Renato wedi dweud. Okay. This is the peak. Okay. Peak male body. Right, Frank the Brown Bear yn dod fan ni. O, ie? Yeah. Dyna beth mae'n dweud. Oh, mae'n dweud updating. Oh, come on. Gotta update your bear. Come on. Come on, yeah. Loading. Mae dal ar loading screen. Dyma ni. Hey! Yogi Bear! Picnic baskets! Yeah! O, bydd y ffilm Pixar yna. Zoo, bydd o. Zootopia. Zootopia. Oh yeah, Zootopia. Na ddim Zoopla. Zootopia. Nhw'n gwerthu tai ar Zoopla. Game ras i dweud hwn. Dim really. Mae Morgan a Emrys ddim yn chwarae, so mae... No, sorry. Mae Morgan yn just Mewn i'r chwarae avatars ar hyn o bryd. Efo face rig. Mae'n just like, oh my god. Mae'n just like, ti ag trio cyrraedd y gweilad o'r mynydd, ond mae'n really caled. Fi'n meddwl ti achu Owen, hef roi fan hyn nawr, hyn yr ailwaith mae'n digwydd, mae'n stopio fi mynd mewn pellach. O, ydy hwn yn y gweilad? Falle ti, hef methu mynd mewn pell. Nice. Falle brod fi Gwell wedi i fi, cyrraedd. Mynd cyn hif. Un arall, oce? Un arall. Yr un ola nawr. Beth sy'n bod gyda... Pam mae fe gyd yn gwyn? Customise. Na, hwnna ddim yn iawn. Just edrych bach yn weird. Ie, rwy'n ni ond trio rasio just nawr, ond... Mae'n eitha galed. Ie, a ni'n mynd i bod yn gorffen lan nawr mewn cwpl o munud. Sori, Ryn. Yeah. Dwi di cyrraedd right O, ar y oes. diwedd Amser gwely, gwaith yn y bore. o'r stream. No. Yeah. O, hwnna'n cute. pawb! Yay! Hello! La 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 la. La la la. Trio. La. Dipsen, fi o'n nhw'n... Tipyn bach fel Nemo yn dyw e? Ie. Ie. Yeah. Okay. Off-brand digon o hwnna. Nemo. Yeah. Aldi Nemo. Sorry Aldi, fi wastad yn neud hwnna. Not found Nemo. Ond fi'n gallu dweud e achos dwi yn mynd siopa yn Aldi, so mae'n ffain wedi. Fysa game rasio gyda sled pren yn game cool, fysa ni'n chwarae fo. Yeah. Fyna cool. Rwy fi ond Mae'r trio pysgodyn yn dweud yeah. Beth sy'n edrych ar yr, what's it called? Steam Workshop. Or fi'n ffeindio lefel hyn ar y workshop. So, di Seal Worms WMD, ydych chi gyd ar gael? A falle ddim rhys achos mae ddim gyda... Oh, actually, mae hwnna'n cwestiwn da. Bydd e'n gallu chwarae ar cyfrif Tio? O'r cyfrif fi? As in, os ti'n host o fe, wyt ti'n gallu cael 2 local ar gweddill yn online? Neu ydy e ddim yn gweithio fel na? Ydy Worms WMD cross-platform? Na. Na, damn it. Efallai, yeah. Rwy'n meddwl bydd e gallu chwarae local. I don't know, actually. Google it.
Right, fi angen mynd nawr. Mae'r golau odau wedi fflachio off. A mae'r pysgodyn yma'n hapus, ond dyw fy ngwraig ddim yn hapus os fi ddim yn mynd nawr. So, diolch pawb. Diolch am noswaith hwyl. A na gwach chi nos Sul am Worms WMD, okay? Ideal. Yeah. Yay! Right, y thing yw, trio gwisgo fyny Nadoligaeth. Okay? Nos Sul. Bifion. Gallu bod yn fel paper party hat hyd yn oed, ond just neud rhyw fath o ymdrech, mae hwnna'n ffain. Okay, nos da pawb. Nos da pawb. Diolch Nos am da. gwylio. Ni'n gweld ti yn y stream nesaf. Hwyl. Ta-ra. Hwyl.